Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un sortido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto loto loto! Despi gana! Loto loto loto! Weganan di Kòrsou! Loto loto! Ku loto di dia! Loto loto loto! Zodiac Loto loto loto! Instacash! Loto loto loto! Ban gané! Loto sinku! Kue! Katochi wono! Kue! Multi es lucky tres! Kue! Mini mega ku mega plus! Kue! Kòrda bo bongo online tambe no! Fásil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Mi ta ku Jackie Agumbero ku tur djaweps ta kanda ku Minister President den e barionan. Jackie, kiko ta e nesesidatnan? E nesesidatnan ta grandi. Nos a kana tur djawes den bario i kaminda ku nos a wak e sushedat ta grandi i djasabra awo nos ta den e bario di Ayo pa asina abitantenan por hasi uso di oportunidat i asina bo depositá bo sushedat den e bakinan. Pero Michael konta mi kon sushi Aruba ta. Aruba ta hopi sushi. Tur dia nos ta haya meldinan na Bureau City Inspector dor di Fixi. Un yamada ta bay pa pueblo pa no tira sushi ariba terenonan publico. Please si en caso cu boso mira sushi ariba caminda publico, meld esaki via Fixi. Y djasabra awo nos tin nos baki den bario aki na centro di bario Ayo. Nos ta nos ta pidi pueblo pa probecha di e dia aki y bin tira tur boso desperdicionan. E ta di shete ora mainta pa diesunora ora y media di merdia, dus nos ta warda boso. Pero Miguel, conta mi, kico nos tin pa Baki den Bario otro aña? E aña aki Baki den Bario tabata un exito y ta siguiendo riba e mesun direccion pa termina. Pero pa otro aña nos ta bay tin seis locationnan permanente, accesibel pa e pueblo. Keda pendiente. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Bo mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion. Bishita Kooyman djaweps 27 di november pa nan famoso Green Thursday. Di shete ora mainta pa shete ora di anochi disfruta di 20% di descuento riba tur loke ta pas den bo crate. Y di sinku ora di tardi pa shete ora di anochi lo tin entretenimento cu gaita autentico, Santa Claus y photo booth y cos dushi pa un y tur. No perde e tremendo dia di descuento aki y pasa rato dushi cu e famia di Kooyman. Pa mas informacion bishita kooymanbv.com. Konta mi penshonadonan, mi tei atrobe, mi tin notisia pa boso. Djasabra 29 di novèmber, SVB ta wara abo ku ta penshonado òf ku ta bai bira penshonado aki tres luna òf promé. Bo tin pregunta di bo penshon di biehes, di viudo, viuda òf huérfano? SVB Eagle ta habri di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia pa kontestá tur pregunta di abo ku ta penshonado. No lubidá, e ta djasabra, dia 29 di novèmber, di ocho or pa diesdos or. Nos ta warda bo! Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probecha di e special di 650 florin pa bo desk electronico. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas placentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 of bishita nos website officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Rumba Havana, Dia dieskuater di desèmber, nos lo ta na Aruba, e konstelashon Doblere Puru total pa bo, selebrando 50 aña. Anto huntu ku Doblere Puru lo t'ei Buleria den Comeback i tambe Claudius Phillips i Grupo Oreo, tres titan musikal di Reino Hulandes. Pues bo no pèrdè, den Sentro di Bario Brazil nos tur ta warda bosnan tur t'ei presente pa nos a selebrá huntu ku Noblere 50 aña di eksistensia di imperio musikal aki huntu ku Boleria den Comeback i tambe Oreo. Ey, mi ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Nos nunka no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y sparmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! Djabièrnè 28 di novèmber un biaha mas nos ta ban bek kaya! Black Friday Edition! Di seis or di e tardi pa dies or di e nochi bin shop den kaya i probechá di tur deskuento. Di manera semper lo tin diferente aktividat i entretenimiento manera, DJ Devon i DJ Jamie na Plaza Daniel Leo, Infusion i Double R na Plaza La Linda, Plaza Pro Fashion i Plaza Cultural lo tin Kids Corner i selebrashon di Scouting Aruba. Dushi Vibes na Plaza Nicky Habibe i Plaza Comercio ku presentashon di Chris Cross i DJ Splash. I no lubidá riba e tram, ku tambe lo tin ambiente ku DJ Jay. Bo ta kordialmente invitá pa ban bek kaya pa Black Friday Edition. Ta loko. Hey, bo ta bingo mami? Mami, ku tur respect, mi no ta bai hunga bingo. Mi ta den mi binti ainda. Bo ta sigur? Asta si e prijs ta 100,000 florin? Kiko? 100,000 florin djis hunga bingo? Anto e lowest mes ta 5,000 florin. Ok, ok, unda mi tin ku bai pa kumpra ticket? Ta kasi free delivery tambe, so bo por keda riba e stoel ei sinta. Awel, tremendo! Pasobra ami no ke sali den solo ki mes. G57, B4, N31, G51. Bingo mi a gana! Nos a gana! Nos a gana! Kiko, nos! Mira mucha! Bai sigui hunga bingo of bai buska trabou! Mi a gana! Laga mi bai yama! Nos tene na liña. Bon tardi. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar, e temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar, Haya mira e luz ta y ta bria, Pa conecta Setar ta uni nos tur dia, Pa conecta. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un felis dia, felis djaranson, dia di tur curason. Awe nos ta habri k'esaki pa bo. Sunchi dushi, lo mi ser'é kuné tambe. Pa bo sa, dushi asina aki djaranson. Bon apetit si bo ta bai kome bon probecho. Gloria ta warda bo na momentonan aki pasobra PF Chang i Olive Garden ta habri. Bin, bin kome bo pasta, bin kome bo na PF Chang tambe. Let us eat pizza pizza, ice cream, diferente kaminda ku bo por eskohe bo kuminda i Starbucks di mes. Tambe ta ei tren pan kaba pa asina bo kofi, bo te, un snackje tambe pa bo sinta ei den trankil i disfruta di e wifi i hasi bo trabounan trankil aya na Gloria. Bo por mira bo pelikula tambe den oranan djatardi i meskos tambe bo por disfruta di loke ta e e e stay and play pa e muchanan por hunga. I prepara bo mes tambe pa e temporada di fin di aña ku bo Christmas dinner tambe na Gloria. Gloria Market ta available, nan tin un menu espacioso pa bo negoshi pa asina boso por pone tur hende huntu i disfruta di un dushi komemento di fin di aña. Taco Bell amo, soft taco, hard taco, burrito, chalupa, Tur tei pa bo wor kina un dje Taco Bell nan. Noord tin Taco Bell, Sasaki tin Taco Bell, Santa Cruz tin Taco Bell, Kinikini Building aki na playa patras di Korte tin Taco Bell. Nos ta warda bo wor aki. Korda nos tin e e tambe nobo ariba merkado. Taco Bell tambe tin su su awor aki nan a lansa nobo nobo un dje e e segun mi ta e buritonan steak un dje konan sabroso ei ku nan a prepara mi kolega ta pone pa bo mes mire anto e ta masha dushi mes pa bo saboria bo por busk'é awe. Pero mientras tanto ora ke kabia yeno sa pas'é pero Ritz ta warda bo tambe pasobra Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG Smith Boulevard i tambe Ritz ta keda na Bubali. Nan tin awoki un special. Fai mainta bo ta heba bo pastechi bo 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 ke kome na bo desayuno super ta ei henter dia. Gani kome un super un ice cream bai busk'é. Kòrda bon nan ta warda bo awor aki ku lunch. Tambe Urataka Center nan tin lunch pa bo. Urataka Center tin bo lunch pa bo. E almuerso bai Urataka Center bai kome. Nan ta prepara un special masha dushi mes pa bo. I bo ta haya tambe e pizza i e chicken wings. Esta e e e bucket di serbes, e biña, tur ta warda bo aya na Urataka Center. I mesora kòrda tambe pasa un rato na e Figo. Figo ta keda na Dakota, pegá ku Ritz. Bo mes por krea bo mes un pasta. Bo tin gana di kome pasta, bai kome na Figo. Pegá ku Ritz na Dakota. Tambe pizza nos ta prepará pa bo na bo gusto. I meskos tambe Terras Bar and Café ta habri sinkor. Nan tin e Cocktail di sinkor pa shetor den un special. Nan tin pa bo tambe serbes, biña, mixed drinks, tur kos nan tin prepara pa bo aya na terras sinkor ora nan habri. I dushi kuminda tambe t'ei. I manera bo a bisa bo, Taco Bell tin e steak grilled cheese cheese burrito. Steak grilled cheese burrito ku ta warda bo ora aki na un dje Taco Bellnan. Aruba kòrda riba Red Fish. Ey, ariba Sasaki ta keda bin kome dushi na e momentonan aki. Un bon bebe un sòpi i kome un kalkó krioyo òf un mochi di champou òf piská korá hent'é kabaron ku coleslaw batata. Bin, Red Fish ta warda bo. Aroneis, Food Express ta den Li Feng Supermarket, den Li Feng. Djesun florin ku sinkuenta sen, bo kuminda t'ei. Saká bo dilanti, bin kome wo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso, Combo of su so y no lubida cu na Wendy's ta habri shetor. Shetor nan ta habri cu desayuno, pan cu webo, hasta double webo. Anto webo fresco prepara na Wendy's. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Si, Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba y nan ta ey pa bo cu e Kumindanan sabroso, 582 49 50, Yama hasi bo pedido na e momentonan aki pa bo pasa busk'é. Sí, pidi bo fried rice, bo nasi goreng special, bo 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 cut small, chicken of beef. Tambe bo ta haya steak a la parrilla, chicken a la parrilla. Pasa buska di bo e binti 30, e famoso binti 30, un mix di carne den un garlic sauce masha dushi mes. I tambe 203. Esei ta e galiña pecho den e mesun garlic sauce pica tambe. Hopi dushi. Kowloon ta warda bo. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Bin come dushi, bin come, bo ke carni no sin carni, pero nos ta specialisa tambe den seafood. Bin come dushi aya na The Grand Fish cu tin special awo merdia. Subway, Eat Fresh. Eat healthy, Subway ta tur caminda rond di nos isla. E sop, e salada y e wrap ta warda bo na Subway. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano. E ta keda net net ora bo pasa e retondenan despues di Santana na na playa, bo ta hayena bo man drechi. Marina Pirata ta warda bo seis ora we tardi. Bin sinta riba e pir, rondona di pisca y saboria bo seafood. Nos ta warda bo awe seis or na Marina Pirata. Aruba su loteria, Loto di dia, 56 mil florin p'awe. Loto 5, 340 mil florin p'awe. Mini Mega Plus, pa djabierna, ta sali 380 mil bo por gana. Cumpra bo wega di 14 bo Lucky 3. Dale Multi X y multiplica e premionan ora cu abo gana. Tambe, mi kier recorda bo, ariba cordando bo ariba loke ta e, e, e Instacash na bo revendedor preferi bo ta cumpre y e machine mes ta saca e ganador mesora. Marichi Printing, e cas di imprenta di shirt. Nos tin tur size, tur color, nos ta print loke cu bo kier na Marichi Printing ariba bo shirt. Nos tin tur size, tur color, e cantidad cu bo kier y ta print loke cu bo kier. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House. E ta keda na Piedra Plat, ta habri 8 or di mainta, pa asina bo bebe bo koffie y saboria bo desayuno. Ban topa un rato aya na Eden Garden. Awo merdia, nan tin lunch. Lunch special ta warda bo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center tambe ta ei pa bo. Hardcore, 5 or di marduga nan ta habri, te ku 10 or di anochi, pa bo bin hasi ehercicio. Bingo Aruba, tur djadomingo, abo por hunga bingo. Sí, 5 djatardi. Y corda, djaweps, shetor tambe tin bingo via telefon bo ta hungue. Y preparando tambe pa dia 14 di december, cu Give Back Bingo, cu mas o menos 100 mil euro na premio. Sí, 10 wega cu hopi placa den wega, hopi placa. 100 florin bo ta cumpra e 10 velnan aki cu 6 chance riba cada vel pa asina bo participa y hunga bo bingo di Bingo Aruba cu Give Back Bingo. Cos grandi tin cu Bingo Aruba. Cerbes Balashi, nos cerbes nacional tapa cora. Esey ta Cerbes Balashi, tapa cora. Corda riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, cu e sabornan nobo riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, tin bateria Duracell. Corda riba Purina, e cuminda pa bo mascota, Friskies Pepushi, Dog Chow, Pekacho y Puppy Chow tambe Pekacho. E campaña awor aki ta on. Bay riba Facebook page di Compra, haya sa unda bo por cumpra e cuminda 25 florin na cuminda di Purina y participa pa gana 1000 florin cash of tambe un aña di cuminda pa bo mascota. ProLift ta warda bo. Showroom ta keda na Bowling. Anto nan tin e pallet jack y forklift nobo. Electrico, gas, gasolin, diesel, abo ta kies. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita. Normanan internacional. Testnan di sanger ta mas importante pa bo haci, pa asina bo check bo colesterol, bo triglicerides, check bo suco pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa, tur esey ta testnan cu bo por haci. Y corda, e testnan di Dimas tambe bo por haci na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Y pa foti un truck bo por saboria bo cuminda na Molen te cu oranan di marduga. Mi kier a bisa bo mesora cu Kentucky Fried Chicken ta warda riba bo. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Bin busca bo three piece dinner, bo five piece dinner, bo pan cu galiña, bo twister cu ta un wrap di galiña. Tur cos masha dushi mes. Pasa awor aki na un di e Kentucky-nan y bin saboria bo galiña. Island Finance ta warda bo. Island Finance ta ei pa bo, anto nan ta kla pa fia bo e suma di plaka na bo un préstamo pa bo sera bo aña felis i kontento. Esei ta ku Island Finance. Sera bo aña felis i kontento ku un préstamo di Island Finance ku ta warda ariba bo. Tambe Aruba, mi kier a djis korda bo un rato ariba Oxygen Cocktail Lounge ku ta warda bo. Oxygen Cocktail Lounge ta ei pa bo i nan ta warda riba bo pa asina abo pasa un rato i saboria bo lunch merdia. Bin saboria bo lunch na Oxygen Cocktail Lounge. E ta keda shen meter pariba di post di ambulans na Wayaca. Einan ta kaminda ku ta situá. Pasa un rato buska bo kuminda aworakí. Blossoms Restaurant tin su menu pa temporada di Pasco, e Christmas menu, Hibachi Christmas menu, y cu ta bay na 44 of 48 dollar, depende cuanto entrada bo kier. Y tambe bo tin e Chinese Christmas menu, cu tambe ta pa 48 dollar. Nos ta prepara un mesa pa bo y bo ta bin den un grupo cu bo coleganan tur bin saborea e Christmas dinner aya na Blossoms Restaurant. La Moderna, pacus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna, cumpra tur e pañanan cu bo tin mester. Nos tin un seccion ya caba riba Black Friday, un seccion di baratiyo cu pañanan. Esun cu bin prome ta bebe awa limpi. Esun cu yega prome ta haya su pañanan nobo nobo. Pañanan nobo na bon prijs, un ganga, un seccion apart di Black Friday na La Moderna. Bin un rato, nos Black Friday ta on caba. Prome cu djabierna ya tin Black Friday na La Moderna, e pacus e pueblo di Aruba. Do It Center, Super Do It Center ta warda bo pasobra nan tin tur material pa carpinteria, plywood rand cora, plywood marin, biga, lata, tur ta warda bo, pego. Yega cerca nos, nos ta warda ariba bo. Aruba tambe, corda cu na Super Do It Center nan tin un supermarket bo por cumpra pan fresco for di nos mesun bakery, beleg fresco corta, nos tin carni, fruta, berdura, comestibles. Ora bo drenta na bo man drechi un seccion di paña tambe nan tin pa bo aya na La Moderna, eh perdon, na na Super Do It Center ora cu bo yega. Manera bo drenta bo ta haye na bo man drechi. Tambe Wing Tun Home Center tin tur e mueblesnan cu abo ta buscando. E mueblesnan. Pa bo muebla bo cas pa fin di aña, yega na Wintun. Nos tin layaway plan. Bo ta paga poco a poco. Nos no ta cobra intereshon. Ta un prijs tin na Wintun, anto e prijsnan ta hopi bon. Set di sala, set di comedor, sofa, mesa pa pone den sala. Tambe bo ta haya tur tamaño di cama. Bo ta haya tambe kashinan, kashi pa baño, kashi pa cushina, bar di quartz, stone, marmer, granit. Tur ta warda bo aya na Wing Tun Home Center. Tur kos pa bo bar y cushina, na bo bar y restaurant. Y tambe bo ta haya pa bo cushina na cas. Nos tin tur loke ta weya, kos pa warda cuminda, tur tipo di bestek, tayo, glas. Yega cerca nos na Wing Tun, nos ta warda bo. Cool Squad ta warda bo tambe na San Nicolas cu bo airco nobo. Airco nobo nobo ta warda bo na Cool Squad. E Black Friday ta on cu e Boreal 499 florin. Tambe bo ta e Aux 589 florin. Probecha busca bo airco nobo double condenser di Aux aya na Cool Squad. Bay awo paso airconan ta cabando. Bay lihe, probecha di e prijs special. Candle oil, e miho azeta, boter corá, tapa preto. Den tur supermarket tin candle oil, boter corá, tapa preto. Bo no ta heré. Pa motor di auto, motor di boto, transmission, gear oil, candle oil e miho. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra y e premionan bon bon pagá. Esey ta Bequi Lottery. Sorteo di diario y Super Four Ta di Bequi Lottery. Ecotec, campaña awor aki. Busca bo barí residencial y cuminsa paga te fin di februari. Te fin di februari. Esey ta cu Ecotec cu tin su bakinan residencial pa e comunidad di Aruba. All to Car, auto nobo bo ta buscando? Ranca sali bay All to Car awor aki. Awor aki bay All to Car bay busca bo auto nobo nobo pa asina bo habri aña ku bo outo nobo na di All-to-Car. Nan ta ser un deal mesora pa bo via bo banko di preferensia. Kampion t'ei! E djampou ke pargo t'ei pa bo. Djampou, pargo, ey, mulato! Mochi di mulato pa bo temperá! Kon por laga? Mochi di mulato, tambe di mochi di Brazil, piská kòrá di plato, e pargo, e djampou, E siboyo pica tempera den su boter, e banana pa bo hasa, e pan dushi, e frionan sabroso. Mainta bo ta bin campeon, bo ta un pastechi masha dushi mee cu campeon tin pa bo. Nos ta warda bo. Smart System Security, e alarma, e camera di seguridad, smoke detector, tur cos pa bo cas y pa bo negoshi, nos tine pa bo. Tambe. Nos tin patruina riba kaya ku ta yega mesora na momento ku algo sosodé. Smart Systems su securitynan tei ku nan patruya. OxyPlus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida, ta kontrolá bo kolesteròl, kontrolá bo diabetes, kontrolá bo preshon i tambe tene bo kurpa fuerte kontra grip. Tur esei OxyPlus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida. Botika Santa Cruz bo ta kumpr'é i bo tin chèns di gana un flat screen TV ku nan ta rifando. Koi mantei pa bo tambe. Kora bon. Kooiman tin material pa arma bo kas paden i pafó. Bo ta kabando bo kas, plaka kaba ku bo, bo mester material, bin serka nos, nos tin e K-Finance. Anto e vèrfnan ku bo ta buskando pa asina bo habri aña den un kas fresko fresko geverf, e ora bo tin ku bai na Kooiman bai chèk e vèrf ku nan tin pa bo. Nan tin e vèrfnan pa bo kas habri aña fresko geverf. E restaurantnan di Wine and Dine, bo tin Surfside Beach Bar, bo tin akinan tambe. Ke pasa ku tin lunch awe merdia? Bin lunch! Bin lunch na Ke Pasa awor aki, nan ta habrí. Tambe bo tin dinner na Ke Pasa. Bo tin tambe Café de Plaza ku ta warda riba bo. I si bo bai den e área di hotel bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch, dinner. Bo tin Fishes and More i tambe Tango pa pa dinner. Steak i piská. I den e área di lamá bo ta yaha di Curari i Mumba. Desayuno, lunch, dinner i ambiente tambe den oranan di anochi. Airtec, airco, na playa, Currystraat dos, Currystraat dos, bin na kareda pasobra nan tin airconan na bon prijs den e Black Friday deal. Patras di Arcoiris Kleuterschool, e gri ta warda bo ku e Black Friday deal. E Daizuki ta warda bo ku e Black Friday deal. E Midea ta warda bo Ku Black Friday deal, tur e airconan aki ta bai na bon prijs. Abo ta escohe esun ku bo ke, nos por trece pa bo tambe. Ora bo nos trece, bo ta paga, sea cash of swipe. Apex ta keda na Barcadera, bo mester di cement fresco empaketa na Aruba, bo mester tambe di santo pa basha, santo pa pleister, bo mester di klinkers, pavers, bin na Apex. Nos tin tur loke abo tin mester. Post Aruba NV tambe ta ei pa bo. Post Aruba NV, servisio korporativo pa bo kompania di kurir i bode. Yama nos awe na 592 0804, laga nos hasi trabou di bode i kurir pa bo. I tambe kòrda riba e-post. Shop online, fin di aña bo mester bo konan. Shop online ku e-post. I unda ku bo ta bo por shop online. Unda ku bo ta, nos ta bin trese konan pa bo ora ku nan yega. Blossoms Restaurant tambe ta ei. 586 3388 Manera bo a bisa bo, reserva for djawor aki kaba, pa asina bo tin bo Christmas dinner. Un seis sinku ta e number di forenses. Bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumenta e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na e trabou di un seis sinku di forenses. A to Z, Roof and Home Restoration, Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no laga awasero pisa ka kai den dos dia largu, bira un molèster i daña kousa daño na bo kas dor di bo dak ku tin problema. Yama A to Z, laga nan fikse pa bo. 741 4810 ta e number di telefon. Tambe kòrda ku nos ta hasi trabou di construction, nos ta hasi renobashon, bijbouw, basha vloer, lanta muraya, kiko ku bo ke, nos ta handle pa bo. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro, ekiponan pisá pa rosa tereno, ekiponan pisá pa basha edifisio abou, ruim op tur kos, laga bo tereno virgen kla pa konstruí. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur cos di oficina. Nos tin pa bo ordeners, pen, potlood. Nos tin tambe agenda di binti binti seis. Bin cerca nos. Nos tin tambe mobilario pa bo oficina. E stoel di sit on this bo ta haye na Office Systems. Y tambe nos tin un ganga riba desk cu ta adjustable pa bo traha para of sinta y bo ta adjuste manera cu bo kier. Esey ta na Office Systems Aruba. Pasa bishita nan awor aki. Nachi Kotey, Sí, sigurá bo vehíkulo i disfrutá di e benefisionan ora bo ta sigurá bo vehíkulo na Nagico. Seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe i tambe tur e seguronan aki. No lubidá ariba e Merry Scratchmas. Sí, Scratchmas di di Nagico kaminda ku bo por gana premio instantáneo. E dianan aki bo ta bai tende mas di e kampaña aki di Nagico. CarQuest ta keda na Pedra Plat, bo mester tapijt, wiper, tapa di wiel, kos pa laba auto, azeta, oil filter, air filter, bateria, taira. Pasa serka nos na CarQuest, nos ta ei pa yuda bo. Fast Ticket den Branch tambe ta ei pa bo, 583 5353, esei ta e number di telefon. Di Fast Ticket den Branch, 583 5353 ta e number di telefon. Kòrda bon tambe ariba Ecogas, e bòti gas chikito, nos tine pa bo na Ecogas. Bin buska di bo na Tanki Flip òf tambe bo ta haye na San Nicolas patras di ex planta di refresco. I Aruba. Kòrda kampion tin e djampou ku e pargo, e brazí, e mulato i e piská kòrá di plato. No tarda, bin buska di bo, pasobra piská ta bai manera pan kayente den e dianan aki. Laga nos kuminsá ku algun informashon kaminda ku nos tin nos amigo i kolega Marco Espinosa de Cangaguala, kaminda e ta bai kòmbersá un ratu ku nos pasobra manera ta konosí djabièrnè awo ta Black Friday i nos a komprondé ku Black Friday lo bai ta tambe presente ku premionan bon, ku premionan no, ku prijsnan bon ariba tur loke ta den Kaya Grandi, den sentro di Oranjestad ta bai tin Black Friday y nan ta invita bo pa bo tei pasobra apart ku bo ta haya bon prijs den negoshinan ku tei, bo ta bai haya tambe ambiente djabièrnè awo den kaya den sentro di Oranjestad. Marco felis merdia. Feliz merdia Speed si na mesa aunke segun mi segun mi bo tin un orea den bestuurskantoor ey paso bo a bisa di premionan nos ta bay tin sorto di premionan den locual ta e ban pk e siguiente edicion aki paso nos ta bay ta dunando cierto vouchersnan na tur esnan cu ta cana den caya pa asina aki nan probecha di descuento pa locual ta e diferente specialnan cu ta bay tin den locual ta e centro di ciudad pero Speed manera bo menciona Black Friday ta den caya grandi for di seis or te cu dies or nos ta bay tin e ambiente di costumber caba. Na Plaza de Leo nos ta bay tin DJ Devin, DJ Jamie, Plaza La Linda nos ta bay tin Enfusion cu DJ WR, na Pro Fashion manera costumber caba e Kids Corner na Plaza Cultural nos ta bay tin celebracion di locual ta Scouting Aruba, diferente grupo di Scouts ta bay ta presente ahi tambe celebrando 25 aña. Na Plaza Nicky Habibi, Chispi's Place, e ambiente pa nos grandinan manera semper cu e grupo agrupacion Dushi Vibes. Plaza Comercio nos ta bay tin Chris Cross, DJ Splash y Iren e tram. E tram tambe ta bay tin un DJ cu ta bay ta coriendo heen en weer, bay ariba bay abao, pa asina aki hiba tur esnan cu kier bula den e tram pa asina aki nan haci nan shopping spree. Speed, mi ta menciona bo no, tin descuentonan de Wit van Dorp, papiando kinan di 50, 75 por ciento descuento, Marolins Novedades, 30 por ciento riba diferente handbags, sandals nan na 50 por ciento descuento. Bos lo amigonan di Aruba Duty Free, 50% off riba casi full e tienda. Si bo cumpra mas cu 100 dollar, bo tin e chance pa gana un trip pa dos persona. Dus asina aki tambe tin diferente otro descuentonan. Na Maggies tin descuentonan riba diferente productonan di 70 pa 100 dollar. Diferente boxnan di diferente cosmetica, fragancianan, productonan di cosmetica tambe 70 pa 70 y 70 dollar. Dus tin diferente ofertanan. Nos amigonan di Star Fashion 28, 29 y 30 nan tambe tin store wide tambe diferente descuentonan di Black Friday. Y kereme durante transcurso di dia Speed ta yegando un hopi mas. Sport Hub tambe tin 50% di descuento locual ta Zara, Mango, Aeropostal, Parfois tambe ta bay tin diferente descuentonan. Tilted tambe a laga sa tambe bo por cumpra mi ta era cuatro t-shirt pa 200 florin. Dus atrobe e ambiente di Black Friday den Caya Grandi ta bay ta di mainta pero te anochi laat pero claro nos parti di entretenimiento cu e locual ta acostumbrado bendamento di cuminda e bandanan y DJ bo ta bay tin nan for di seis or te cu dies or di anochi den Caya Grandi. Dus Speed kere nos ta conoci pa locual ta e ambiente di Ban Bek Caya. Nos a haci un un esfuerzo entre locual ta e parti di Directie Cultuur, Aruba Tourism Authority hunto cu Minister Wedrick Cecilia, Minister Geoffrey Wever, Minister President Mike Eman hunto ta pone locual ta e un team completo pa asina aki haci Ban Bek Caya posibel y hunto cu e comerciantenan nos ta hayando oido di e comerciantenan Kere tin algun entrevistanan tambe Speed ku nos a kombersá ku e diferente komersiantenan ku ta ta menshoná kon positivo nan ta mira e desaroyonan aki. Bai laga nos skucha e komersiantenan mes papia awe ki tur tin. Bo sa hopi luga ku tabata bashita biendo. Esnan ku ta djis papia papia no sa, pero si bo ta den kaya bo ta mira e progreso ku ta pasando. Mi ta kere ku pa 2026 òf ya na finalnan di 2025 kaba i komienso di 2026 nos ta wak hopi hendenan ta interesá pa trese mas komersio. Nos ta hopi kontentu ku e tendensia aki pasobra esei ke men ku nos ta bai tin mas tráfiko pero tambe mas opshon pa ful e komunidat lokal. No solo confianza, tenemos mucha fe y recuerde que para abrir aquí en Main Street hay que invertir dinero, entonces estamos metiéndole todo, todo, todo el apoyo que podamos del gobierno y el apoyo personal que podamos meterle. Dikon eigenlijk paso ya. Bo ta dunando hende un rason pa bin bek kaya kual bo ta trese mas komersiantenan, mas invershon tambe bek na Playa. Ami ta kere semper ku si bo bin ku e produkto korekto e persona ta un manera of otro, e no ta importá unda bo ta. E realidat ta dal ku bo sa aya banda nort unda tin e show i e como bisa e movimiento mas, hende kier wak un tiki mas eksperensia, un poko mas kiko ta kultura lokal. Dus lokual ku gobièrnu konhunto ku tur e komersiantenan den kaya, bo sa bo ta bo ta bo ta ofresé esei i laga wak e otro banda tambe leuk unda ku ántes di bèrdat tabata un downtown i dun'é un poko bida. Dus konhuntamente e aña aki nos ta bai hasi un renovashon kompleto aki i e otro espasionan ku mi tin pa renasé hasi algu mihó i mustra un poko mas interes i trese otro hendenan tambe ku ke invertí i hasi mas movishon den kaya. Nos tin ku bai ku e proseso, dun'é un chèns pa e krese i yega na su máksimo. Esei ta duna nos hopi mas emoshon ku nos ta rebibiendo kaya. Dus mas komersiante mas hende bin bèk, nos ta bai rebibé. Esei ta e komentarionan di e komersiantenan pa loke ta e ban bèk kaya. Pero mientras tanto nos ke sa ki special tin pa Black Black Friday. E djabièrnè awor ku e evento di ban bèk kaya. Marco? Sí, naturalmente Speed, nos ta kombersá ku e komersiantenan ku a konta nos di tur e deskuentonan ku tin. Tin preokupashonnan. Por skucha awor e tambe, tin diferente preokupashonnan tambe, lòs di lokual ta e situashon ku tin ku tin desaroyonan positivo, tin preokupashonnan manera iluminashon, seguridat i gobièrnu ta bezig ta hasiendo su esfuersonan, inventarisando tur e preokupashonnan aki pa pronto bin ku solushonnan mas konkreto. Nos idea tambe ta ku e e kaya ta keda ku un flow di hende kontinuo, mehoranan ku tabata tin kaba temponan ya. Mi ta kere spit nos tur ta kòrda ora ku nos a inaugurá e kaya ku e tram, mi ta kòrda nos tabata den e tram, nos a kore e tram pa promé biaha. Anto e ideanan ta ku entre otro e trese e sound system bek i problematika di adiktonan ambulante ku keto bai ta keda un problema ku bo ta mira destrukshon ku senta kuando ku ta bai wòrdu remediá den un término kòrtiko. Asina aki tambe ta hasiendo varios esfuerso pa evitá ku e molèsternan aki bin den Kaya Grandi i klaro naturalmente nos kier un Kaya Grandi bunito, un Kaya Grandi ku tin su refleho i su balor históriko ku e ta naturalmente meresé. Awor, e laga nos bai skucha kiko ta e specialnan ku por tin na kaminda pa e Black Friday aki ku ban bek kaya ku ta bai den sentro di Oranjestad ku ambiente, musika, DJ, live music i hopi kos mas. Bo prepará boso mes, anto wak boso anda pará for foi ocho ora mainta, shete or mes, porque bo ta bin ku bo sako anto bo ta bin drumi delante e lugá. Pasobra tur e ganganan ku ta bai tin den lugá aki bo no por pèrdè nan mes. Kuater shirt pa doshen florin, niun kaminda mas bo ta haña koe, anto pishi di kalidat. Nos ta bai sigui ku nos bandanan bibo, dus nos ta bai tin nos DJsnan, nos famoso mojitonan ku ta kumesa sell out di biaha. Black Friday, no sé otros negocios, pero nosotros aquí en Polo Dubai Shop and More siempre, desde que estamos aquí ya 10, 11 años en Aruba, siempre estamos dando descuentos reales de lo que está el precio. Tenemos hasta el 50%, 60% y algunas cositas 70%. Pa Black Friday keda pendiente pues Aruba Duty Free ta bai ta e lugar to be that Friday. Sowieso pa nos esei ta e dia mas importante di benta. Bo por expect te cu 70%, tin un par y no bisa tur hende, pero 80% tambe den diferente di nos tiendanan. Pero e ta importante cu bo sa cu bo mester bin caya pa e Black Friday dia 28 di november. Nos tiendanan di Zara, Mango, Aldo, Parfois y Aeropostal ta abri di nuebe or di mainta te cu nuebe or di anochi. Djis pa make sure cu abo tin tur e benta cu bo lo ke haci y cumpra pa Pasco caba. Asina ta, pa bo tin un bista mas o menos kon e barationan lo bai ta den sentro di Oranjestad. Marco, bo invitashon pa e komunidat di Aruba pa tei djabièrnè awor for di ya trempan kaba ku e negoshonan lo habri pero lo sigui te ku anochi ku ambiente. Asina pues Piet, ultimo ora, e komersiante den kaya ta kore manda nan deskuentonan Aldo, 70% di deskuento den e kolekshon kompleto, practicamente varios items. E kolekshon nobo ta 20% di deskuento. Aeropostal ta bai tin 50% den henter e tienda. Mango tin 50% descuento riba e Spring Summer Collections, e coleccion nobo ta riba 20% di descuento. Parfois 50% di descuento riba cierto productonan, e coleccion nobo 20%, Zara 40% di descuento riba cierto itemsnan. Y hopi di e descuentonan aki, Speed, ta ya entrante e simannan aki, e dianan venidero, pero tambe naturalmente riba djabièrnè di Ban Bek Kaya, Black Friday edition, for di seis or te ku dies or, bia mas Speed, ambiente completo, cuminda, bandanan local, diferente DJ's, nos ta tin Enfusion, DGWR, Dushi Vibes, Chris Cross, DJ Splash, nos tambe tin Kids Corner pa muchanan, DJ Devin, DJ Jamie y naturalmente Speed, un celebrando tambe locual ta e 25 aña di Scouting Aruba den Plaza Cultural. Dus un bia mas Speed, bos tur tambe ta invita, mi mantende bos tambe ta bin shop den Caya Grandi, Speed a prome, mi sa si bo ta busca un dashi, bia pasa nan a regala bo un dashi na Hulanda pero bo no a bistie mas. Ainda pasobra e momento no yega. E momento, e momento ta awo si, Speed. E momento ta awo pa ban shop den Caya Grandi, Speed. Dus ya bo sa. Danki Marco Patey y exito cu e evento djabiano awo. Bai poco a poco. Ta Marco Espinosa di Cangaguala hunto cu nos akinan den studio pa splica bo ki tur tin pa loke ta ban bek Caya. Nos ta bai continua cu mas informacion pasobra ademas di e preparacion pa Black Friday, segun mi tin un Black Space efonan, un Black Airspace marca pa Merca, Patrick. Tin un situacion reinando pero esey tur hende a sigui pa un par di dia caba un relacion y un sentimiento hostil entre gobierno mericano y e gobierno venezolano. Awor nos pober ta sinta den stupi di Venezuela, nos ta meimei nan dos, nos ta entre e Merca y Venezuela y nos tin un bon relacion cu Merca cu presencia di FOL, USBP etcetera na Aruba, Corsou tambe tin presencia militar mericano na aeropuerto Hato di Corsou. Nos tin un bon relacion cu Merca di hopi aña, ke men hasta fe prome cu refineria Lago a habri na Aruba ya nos tin un relacion cu Merca y e islanan aki banda ta hopi bon cu Merca. Bo sa paco di mi ta lesa Speed e den den historia paco di Sint tabata dia di Sint Eustatius anto ora bo bai lesa storia di Sint Eustatius cu ta un isla di Caribe Hulandes parti di Hulanda anto mi ta bin descubri cu e di dicon nan ta celebra den november pasobra esey ta dia cu Sint Eustatius a saluda Merca y bo sa cu Sint Eustatius ta e prome isla of pais cu a reconoce e independencia di Merca na aña diesocho tanto of ta dieseis mi sa hopi aña pasa ora Merca bira pais ora ta tin un guera civil den Merca anto Merca a sali for e britaniconan etcetera anto nan tabata warda arma na Sint Eustatius anto e barco a sali for Merca cu e papel di independencia a bordo. Ante prome caminda ke lega ta Sint Eustatius anto nan a tira saluutschoten pa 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 reconoce e pais Merca. Y ta bon pa boso sa cu Sint Eustatius ta segun mi e unico isla den Reino Hulandes, dus aparte di Hulanda, cu un presidente di Merca a bishita. Un presidente di Merca a bishita Sint Eustatius como muestra di aprecio. Asina tambe den di dos guera mundial Sint Eustatius tambe ta tin su rol, Aruba ta tin rol, Kòrsou tin rol ku e aliadonan foral Aruba. Lago tabata un di e tabata e momento ei e refineria mas grandi na mundu i nos a sostené e aliadonan ku kombustibel te ku nan a manda un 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 purba purba manda un kor riba Aruba ki un bòm etcetera tempu aya torpedo. Mi ta konta bo e storia di nos relashon ku Merka. E mesun relashon nos tin ku Venezuela tambe, komo isla bisiña di Venezuela, Roly Beslik hasta landa bai bin Venezuela, ke men nos a demostrá ku por, asina serka, nos a disfrutá pa hopi aña ku Venezuela komo di dos merkado turístiko di mas importante den añanan ochenta, e bolívar tabata hopi fuerte, segun mi ekibalente na e dòler. I hasta e venezolanonan ta bin Aruba bai den kaya grandi pa hasi kompras i nan ta ta bisa esta barato dame dos. Ke men asina fuerte e ekonomia venezolano tabata na e momento ei ku nan mundu di di petroleo den su gloria. Ainda nan ta mal maneha pero ta e pais mas riko na mundu. I nos ta tin hopi turismo venezolano, nos tambe ta ta bai Venezuela hopi pa despues pa hasi kompras. i tambe pa rasonnan médiko òf pa familiar. Ke men nos ta mira Venezuela komo un pais bisiña stima. Ke men e storia aki ta pa bisa bo ku nos no ke guera ni ku Merka ni ku Venezuela. Aparte ku nos no ta den den un situashon pa bai Merka ku niun hende, paso Aruba ta un isla chikitu ku un presensia militar limitá. Ta ku poko pistola nos ta bai ku diesdos bala dum dum dum, nan lo manda raket riba nos. Òf ku stich, piu! Paso nos no ta un pais di guera, nos nos no ta den e, nos no tin un ambiente hostil i ku ningun hende siendo un isla chikitu nos ta biba di turismo. Pero, sin ku nos kier planta ningun pániko, e realidat sí ta ku ya kaba bo ta mira ku Aeronautica Civil a kuminsá avisá pa no bula riba Venezuela, tene kuidou den e área i unda ta Venezuela, unda ta Aruba. Manera bo lanta for aeropuerto di Aruba, bo ta den port di Venezuela kaba, nos ta hopi serka. Poko di bo a bifi Kòrsou, mas nos a lanta buelo ocho or di anochi. Ocho or di anochi, fe ora nos a lanta mi a mira Venezuela te ora mi yega Aruba. Sí, ora bo bai Colombia, Tambe ta mes. Ora bo bai Colombia, bo sali fe Bogotá bin Aruba, bo ta keda mira, bo ta riba e rand di Venezuela bo ta bin, Lora bin. Lora bin Aruba. Lago di Maracaibo bin adin. Ke men nos ta hopi serka. Un situacion mas serio, e prome cos ku nan ta hasi ta sera airspace den e den becindario, ku ta inclui Aruba, ku lo stroba avionnan comercial di yega Aruba. I tur pais a respet'é pasobra tur avion, Niun ora ta bula. momento ku e a manda un mensahe internashonal. Aparentemente un so a keda Copa. Copa so? Avianca stop, Iberia stop, Air Tap. Europa, Tur. tur. Turkish Airlines tur a stop. Ke men pasobra niun hende ke pa Guera ku Merka. Un ko of un raket pasa robes, abo inosentemente riba raket un ta un tin piloot no. Bai ta bai. Ke men tin dos reto pa Aruba. Airspace, tráfiko aéreo, pasobra nos ta biba di turismo ruman. I e otro ta e tráfiko marítimo, marítimo. Si pa un of otro motibo e barko ku ta pasa Miami etcetera, Jamaica bin Aruba ku tur siman ku ku fruta, berdura, karni, komestibles, e produkto pa bende, pasobra nos nos ta importá tur kos. Si bin problema ku barkonan no ta bin Aruba, nos ta bai nos den un situashon fasioso. Nos ta resa tur dia pidi Dios pa e por iluminá e mente di Donald Trump i Nicolas Maduro pa evitá un un guera, evitá un problema. Di otro banda nos ta kai bou di Hulanda. Hulanda ta diesocho mion habitante kontra Merka ku treshen mi kuantu mion ke men Hulanda tambe ta un tiki insignifikante den e problema entre Merka ku Venezuela. Muchu kos nos no por hasi. E danki Dios ku e eks prome minister di Hulanda, Rutte, ta e e kabes di nato ku ta e organisashon ku ta atendé tambe den tipo di situashonnan asina ku Rutte lo tene kuenta ku Aruba, Bonaire i Kòrsou siendo tres isla den porta di Venezuela i ku nos ta biba di un ekonomia basá riba turismo. i di kual e nos ekonomia pa su gran parti, su gran mayoria ta depende di Merka. Ke men nos ègt mester pa bin un desenlase lihé, pasobra nos ta drentando, nos ta kaba poko poko drentando, pero bo ta sinti kaba e ambiente di high season. Por ehèmpel, Aruba Ports Authority a informá ku e luna ku ta bin ki otro siman djaluna, ora nos ta desèmber, ta e luna mas okupá di waf den historia, otro aña waf ta cumpli 40 aña mi kisa, den of ta 45 aña, den historia di waf. Den historia. Ke men nunca ta tin tanto barco ta drenta sali crucero no, turismo no, barco di, esei ta aparte, esei ta Aztec. Pero pa Aruba Ports Authority crucero ta e miho luna ever, historico. Ke men E kompanianan ku ta biba di turismo krusero ta pendiente tambe di e turistanan aki pa nan hasi negoshi, duna servisio, pa nan por nan por sera nan aña. Ke men niun hende ta wardando riba un situashon kaminda nan ta sera via maritimo òf sera trafiko aereo ku avionnan ku tin ku bin. Pasobra e high season aki manera nos a bisa kaba pa loke ta general di turismo avion i krusero ta e mihó den historia di Aruba. Un rato pasá nos koleganan a tene un entrevista eksklusivo ku Prome Ministro Mike Eman, ku ta esun responsabel pa asuntunan di relashon eksterior i defensa, ku ta resortá bou di Hulanda, klaro, pero e dos partinan ku Aruba no ta manehá, ku ta relashonnan eksterior, buitenlandse betrekkingen, i defensie, e dos tin ta dos ku ta kai bou di Reino. E ministro di Hulanda tin hurisdikshon. Pa Hulanda i pa henter Reino, pues Kòrsou, Sint Maarten i e islanan bes tambe. No ta kos ku nos por bai Merka deal ku Merka, nos no por yama Venezuela deal ku nan, nos tin ku bai via Hulanda. Hulanda ta atendé ku relashonnan eksterior. Nos sa si ku ayera e kònsel general di Merka ku ta establesí na Kòrsou tabata di bishita na Aruba i a topa ku Prome Ministro Mike Eman i mi ta sigur ku señor Eman den nòmber di e pueblo di Aruba tambe lo a ekspresá nos preokupashon pa e situashon reinante den nos region di kual nos ta asina serka di dje. Speed ta bisa wori bo lanta avion na Kòrsou i nan Venezuela ta. Ke men nos ta hopi preokupá pa e parti ei i pero nos ke sa tambe boso hopi bia e pueblo ta pisa bo ta tende hinko bo ta lesa ko bo ta wak riba internet riba Facebook pero gobièrnu no ta suministrando informashon na komunidat. Di otro banda mi a komprendé ku tabatin un reunion entre Prome Ministro Mike Eman i ku e lidernan di frakshon di parlamento, esta señora Evelyn Wever Croes, señora Jennifer Arends Reyes di avp, e señora Lindor di Futuro i tambe señor Pieters di partido PPA, pa splika parlamento, ku ta e organo di mas alto, di kiko ta e situashon andando i kiko gobièrnu di Aruba sa. E realidat ta ku muchu gobièrnu di Aruba no sa, paso kere mi Donald Trump unda bai yama Mike Eman bis'é, ey tende mi sa ki ta mi plan. Ke men bo ta tende via via inteligencia En ta militar. bisa nuende mes. En ta punto En ta bisa nuende. flat internacional den den entrevistanan ku kanalnan internacional ta bisa nan mi no ta bisa bo ke mi ta bai hasi. Sí, ta e ta e tin su style y e e di otro banda e otro tambe tin su style. Pero Nos no sa kiko ti pasa. Hecho ta ku bo mira riba internet, bo mira sa awendia ku flight radar, ku kiko, flight aware, tur e programa Nos bo ta, por nos mira. ta volg tur e movishon di avionnan Avion. aki, pero mi sa bisa ku na Venezuela aparentemente kos ta normal. Si, un hende Nan bai no ta, Venezuela no tin, poko dia, no lo tin bisa tenshon. e pueblo ta bibando como si nada. Bo ta Ke normal, men. no? Landa mainta bai hasi bo ke bo di ku Ah, hasi, si. kome bo arepa, prepara bo kos, e bien si normal na Venezuela, di nada. Ke men Si, Segun algo mi, te pasa, segun mi well, nos ta mas preocupa cu nan. Aparentemente si. Pero laga nos scucha Prome Ministro Mike Eman eh, papia cu nos y asina pa e comunidad di Aruba tambe haya informacion, men ta bisa na ingles, from the horse's mouth, di kico ta pasando, kico nos por spera y con con e prepara prepara gobierno ta. prepara nos ta aki na Aruba. Men Pres, konta nos e situashon di militar den e region, kon e ta bayendo? Kevin, esaki ta un pregunta sumamente importante pasobra naturalmente den nos komunidat kontinuamente e desaroyonan aki ta wòrdu sigui den prensa internashonal i lógikamente tin un inkietut pa e tenshon ku tin entre Merka ku Venezuela. Nos ta den kontakto kontinuo ku e minister di Relashon Eksterior di Hulanda, kaminda ku huntu ku e otro prome ministernan nos ta tene reunionnan via di telefon ariba kada momento kiko nos por spera, kua ta e senarionan. Nos a hasi a petishon tambe na Hulanda pa oumentá e frekuensia di informashon i nos ta hañando na e momentonan aki kontinuamente informashon di e embahada di Washington, di Reino, nos ta haña informashon di embahada di Reino na Caracas, nos ta haña tambe informashon di e partinan ku tin di nos Marina Real, e koronelnan ku ta atendé ku e tema aki i tambe e komandor di Zeemacht na Kòrsou. Kontinuamente nos ta haña e briefingnan nesesario. Na e momentonan aki lokual tin ta obviamente un intensificacion di parti di Merca den e combatimento di droga. Cada bes nos ta haya e informacion cu esaki ta e proposito tambe di e mision aki y hopi di e otro analisnan cu ta wordo haci ta mas basa ariba analisisnan pero e informacion concreto ta cu esaki ta hopi dirigi ariba combatimento di droga y den esey logicamente ta importante pa nos tene tur e trankilidad necesario den nos comunidad y laga e procesonan aki cu ta procesonan internacional, hopi di e procesonan aki ta cay bao di jurisdiccion di Reino y logicamente door cu nos ta presente cerca nos tin un rol importante y e rol ey ta wordo considera y balora tambe door di Reino pa cual motibo. E minister continuamente ta den contacto cu nos. Con ta para cu e restriccion aereo? Aruba lo ta prepara pa un caida di turismo? Nos tin e restriccion aereo ainda vigente, nos a prolonga esaki pa motibo di e turbulencia tambe. N'e momentonan aki nos no ta premira cu tin efectonan pa turismo. Logicamente nos tin cu keda monitorea pasobra si e trafico pa locual ta trata tur locual nos ta mirando internacionalmente por bira asina congestiona cu e por tin efectonan ariba buelonan, pero te n'e momentonan aki no tabata tin e efecto ey, danki Dios, y nos ta spera tambe cu e ta keda asina. Ta Prome Ministro di Aruba señor Mike Eman den un declaracion, un contesta, un entrevista exclusivo separa di e e celebracion di dies aña di MFA Nort. Correctamente Kevin Valderrama a Hala un banda. Hala un banda. Bo mester no sigo hala na un banda, sino tur otro coleganan cu tin preguntanan tambe tin mi pusha Mike, hoor. Ke mester educa nos hendenan di ora bo tin pregunta di do hala na un banda. Papia cu nan te dentro dice pa bo. Anteori el a contesta no bisando mucho. E ta un e ta un malesa cu nan ta manda cameraman si reporter. Anto despues nan ta pusha microfoon. Hera bo tin cu tene microfoon pa nan tambe. Pero anyhow. Ya. Espero ta nan ta nan ta rabia cu binticuatro ora ta mucho grandi pero ora yega otro siman fin luna nos tin cu paga tur e trahadornan pa traha pa bosnan. Pero en todo caso Señor Mike Eman, mi ta kere e tiki ku el a bisa, se el a papia un tiki, papia largu a bisa tiki, pasobra e no por bisa mas, pasobra ta kiko e sa. Speed a bisa Donald Trump ta bai yam'é. Loke si ku mi ta kere ku nos por saka for di e kontesta di Mike Eman ta ku nan a hasi un petishon, e prome ministernan, dus mi ta suponé su di Sint Maarten Kòrsou tambe a pidi Hulanda pa oumentá e frekuensia di suministrá informashon. Paso e mundo moderno awendia ta kada par di minuut bo ta update aki, update. Hopi bia ta media y esey tambe comunidad tin cu comprende cu tin bia no tur loke bo mira riba Facebook ta berdad. Ken cu ta ta skibi un co of no no ta comprende pone un co y y e bay viral e ta bira berdad. Y pero tin un par di canal internacional cu ta poniendo varios cos, mi ta kere haci declaracionnan di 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 Donald Trump, bailamento di Maduro. El a el a papia ingles tur bruhá, nan a traha un mix di dje. E e kanalnan internashonal a a koi tur e imágennan aki i pasa i nan ta nan ta link ke e anunsio di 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 Donald Trump ku a bisa ku awoki nan ta bai mas pisá, nan a pone akshon militar, sera espasio aéreo rònt di Venezuela. Un situashon hopi hopi fastioso ku nos hendenan lokal ta vòlg riba retnan sosial. Y ter locual cu Prome Minister bisano ta cu ta hañando mas informacion, a pidi pa duna mas, Hulanda ta dunando mas, ta hañando, keda busca e pots no, nan ta, pero busque, ta ey. E, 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 nan ta hañando mas informacion no solamente di, di e ori di e parti oficial di, di, di Hulanda, pasobra Merca no ta bisa nos nada. Nos ta papiando cu Hulanda, Hulanda ta papia cu Merca. Asina mes e Kònsùl General di Kòrsou ta dunando informashon na Aruba, e embahador di Reino di Hulanda na Caracas tambe ta informashon, e ta bisa nos, e embahador di Reino na Washington tambe ta tene nos informá. No lubidá nos tin un rubiano komo kònsùl, ministro plenipotensiario na Washington ku ta traha nèt huntu ku e embahador, ke men e ta yega na na prome ministro tambe di Aruba ku kiko ta pasando na kiko Hulanda ta skucha na Merka i e komandante di Marina Real tantu esun Aruba pero tambe esun establesí na Kòrsou tambe ta tene e gobièrnunan aki banda informá i e ora pa nos sa den ki direkshon nos ta bai ki nos ta hasi kiko nos no mester hasi i si nos mester preokupá òf no preokupá i ki ora nos ta bai den akshon òf no bai òf no hasi nada. Te na nada no sosode. E bon, e parti positivo den tur e negativo ta ku e mundo moderno awendia kiko pasa lo bo mira e live paso media ta hopi mas moderno i ta tur kaminda i lo bo por mira i tende hopi lihé kompara ku antes di kiko lo pasa, kiko ta pasando bibo i despues kon kiko a pasa. Nos ke pa pidi Dios pa nada no pasa, pasobra ni pa e pueblo venezolano, ni pa Merca y pior pa nos aki banda cu tin ni arte ni parte den e problema. Merca ta sigui bisa cu e motibo di nan presencia ta combatimento di droga, awor a cambia tambe pa terorismo. Por ta ta bon pa pensa tambe so di unda Merca tin tanto informacion. No mester lubida cu un dado momento Aruba un rol tambe den e koki. Na Aruba nos a gara El Pollo. El Pollo, con e metro mi ta corda su nomber? A Carvajal. Nan ta yama El Pollo, pero e meneer su fam ta Carvajal. El a pasa Aruba, aki nan a detene. Pasobra ta tin peticion pa extradicion. Ujú, polis di Aruba, di, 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 di na, na aeropuerto detene. Pasobra ta tin un orden di detencion internacional. Interpol, tur e cosnan. Anto e fiscal a bisa e polis, si, detene. E polis a bisa e fiscal, pero e meneer tin paspoort diplomatico. Nan ta detene toch! Opdracht di fiscal, detene toch. Nan a detene, nan a bay cune. Tempi e, e, e homber ta insisti cu ta diplomatico. Hulanda ta bisa, no, e no ta diplomatico. E homber defunto, abogado Chris Lejuey. Na su oficina el a bay, pasobra nos meta para einan ora cu nan a baha, El a fudjenan. cuminsa un caso, un kort geding, cu a tuma lugar mainta. Hues a pau, el a, el a pidi tempo pa e pensa, pasobra e ta bay duna un sentencia mesora. Pero e yamada a drenta, Pero el ruman. a tuma, tuma su tempo, anto mi ta lubida, hopi aña pasa. Pero speed cu mi tabata na Blue, e hotel a cabi habri Blue condominio na Eagle Beach nan, anto nan a habri Infinimi que sa un restaurant. Anto ta manda un seis ora e tardi tin un evento speed cu mi a bay. Pa nos purba e e e e menu de tempo mane si cu mi ta cay cruz mira ta. Si, si cu mi ta cay cruz ta Irving. Irving cu pasaba ta e. Ah, un presentacion. Anto nos a yega pa e evento. Pero nos a yega einan, anto nan a yama nos mesora bisa cu hues a cabi dicta sentencia cu e detencion di Carvajal ta geoorloofd y cu e nan por extradite. Pasobra Merca dea manda avion caba Aruba. Ke men e guy ta bay ta bay. Sentencia di hues cu e locual cu husticia di Aruba haci ta corecto pasobra Hulanda no ta reconoce Carvajal como diplomatico. E no ta. Pasobra Kiko ta un diplomátiko? Pa bo komprendé mi bon. Venezuela ta bisa ku, a ban pone den nos kaso, Hulanda ta bisa ku Nelson Andrade ta un diplomátiko. Pa nos, pa Reino. E ta enviado di gobièrnu di Aruba, dun'é un nòmber, e ta un diplomátiko. Anto e ta bai biba na Merka. Pa Speed por haña e e e e balor òf e haña e título di ta un diplomátiko, Merka mester rekonosé. Dus Merka mester bisa, Nelson Andrade, pa, pa nos Merka, ta un diplomátiko, nos ta rekonosé. E ori e ta, e, e ta, e ta immuun. Bo no por persiguí Speed na Merka, e no por haña multa, e no por bai korte, e no ta paga belasting, nada, pasobra bo ta un diplomátiko. Carvajal, bèrdat gobièrnu di Venezuela a pidi Aruba pa e bira kònsel kinan, pa e bira un diplomátiko, pero Aruba no disidí relashon eksterior, ke men Aruba ta mand'é Den Haag, Hulanda, pa nan rekonosé. I nan no a manda bèk, i ora ku a detené nan di no, nan no a rekonosé ainda ke men e gai no ta un diplomátiko. Ta bon no? Awèl djabièrnè tardi, hues a disidí ku e no ta diplomátiko i nan por ekstradit'é. Arthur Dowers tabata ministro di Hustisia. Djasabra mainta, diripiente Hulanda ta yama bisa, sí, pero e ta diplomátiko. Hulanda ta yama. E ta diplomátiko. Riba nivel Anto di. e prokurador general ku ta un hulandes, no un rubiano ku papia hulandes, un hulandes europeo, ta bisa Hulanda, pero ma papia kubayera bo di ku mi ku e hòmber no ta diplomátiko, hues a dikta sentensia. E di no, no, laga e bai. Diplomátiko, laga e bai, laga e bai, laga e bai. Ruman. Aruba no ke problema ni ku Merka ni ku Venezuela, laga e bai. Tende, tende, tende. Sa ki ta pasa? E hende Hulanda ta hasi hopi negoshi ku Venezuela. Nan a bende boto di Kustwacht, un kompania privá di Hulanda bende segun mi seis òf dies patruyero ku Venezuela. Anto Venezuela manda bisa Hulanda, boso ta sera mi hòmber, mi hòmber fuerte, hefe di CIA ta di Venezuela, inteligensia militar. Boso ser'é, e deal ta para. Hulanda laga e bai. Nan ta hasi negoshi, anto e ora ei foi ariba, riba nivelnan djariba. Anto nos a keda kens. Nan ta bypass hasta korte, ruman, hasta hues, desishon di hues. Nos a keda Usuario di 24 hora dot com nos a subi kaya. Nos no ta haya mucho informa. Alo, e ora ei e e asina ku a bai. Awor mi ta mi ta kontando bo ful e storia pa bo komprende unda mi ke yega. Unda mi ke yega ta despues bo ta puntra di unda Venezuela of unda Merka ta asina sigur ku Nicolas Maduro ta metí den e ku di los soles e e Kartel, kartel de los soles. Pero ami sa se Pasobra e gai Carvajal a bai papia nan a kohe despues i e a bira un kroongetuige pasobra e tabata hefe di inteligensia militar di Venezuela. Aparentemente pa e sali liber E lo a papia of duna basta declaracion cu awe y e siman cu a pasa aki, den e siman aki dispensa, e siman aki Merca saca oficialmente ku Nicolas Maduro e e e tur tur su gobièrnu ta gelink direktamente ku Cartel de los Soles i nan tin prueba i nan nan a pidi pa su ekstradishon, klaro Venezuela ta manda su president pero esei ta pone ku Nicolas Maduro por biaha bai Merka pasobra nan ta kohe di biaha i e ora Venezuela ta bisa no ta bèrdat pero Merka ta mustrando e trope awor ta bin e e parti PR, media, video bo ta mira Ku te ainda tin kargashon di droga ta bai na direkshon Sí, pero Merka bo i no nan ta sa. i nan ta rebentá nan. Pero mi no sa si ta si ta Wak, esei ta koba. E e e segun Nicolas Maduro ta storianan ku Merka ta traha pa asina nan kibra Hustifiká. kibra su gobièrnu, kibra su gobernashon. Nan ta bisa ku e gobièrnu no ta legítimo. Maduro ta insistí ku su gobièrnu ta legítimo i einan e diskushon ta. I mientras tanto ku bo tin sinkuenta miyon dòler poni riba kabes di Maduro i tambe riba di Diosdado, bo tin un 100.000 dòler poni riba kabes di Edmundo, kon e mester awe? Edmundo Gonzalez. Ora bo yega aeropuerto di Venezuela, bo ta haya asina un pankarta. Meskos bo ta haya pankarta traha di Maduro pa 50 miyon dòler i tambe di Diosdado Cabello, bo ta haya un per di 100.000 dòler pa e kabes di E barato si. Di Edmundo Gonzalez. Ora bo yega riba manera bo baha for e avion bo ta haye pega. Asina e nan ta bisa mi. Ke men pa bo komprende kon e situashon ta pa loke ta e ko. I nan ta bisa i i i Maduro ta bisa ku ta storia nan traha e kon a kita kontra dje. Por ta bèrdat bèrdat nan ta nan ta tirando barko ku droga. Pero esaki ta un ehèmpel di bo ta wak e potrèt ku ta buska se buska. Dio Edmundo Gonzalez. I segun mi ta 100.000 dòler no? 100.000. Pero unda ta? Na aeropuerto di Pero unda e homber ki ta? E homber ta na Spaña segun mi no? Spaña segun mi ta, e ta fo'i. E no ta na Venezuela. Na Venezuela e ta si. No. Pero ami ta sinti si ku tin kona ta bai pasa, mi no sa ki ora i kon, pero tin kona ta bai pasa, mi ta kere ku Merka, ku tur respet, ta full penetra den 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 Venezuela sin ku eh, mi ta mi kere Maduro ta sintié i Diosdado tambe ta sintié ku Vene Merka ta presente Eh, den mester Merka. tin hende di pa CIA, etc. El a Ah, bisa ku el a el a duna kumpra ordu pa el a kumpra CIA su soldanan kaba. penetra ei den i ta ta kuestion i manera ku bo tin tur e barku i gueranan stashoná stratégikamente den dilanti port di Venezuela. Avion ta bula den shelu, drone ta pasa aki aya, poko di nan a bisa ku tin ophetonan no identifiká den e área, den e region. Anto ora bo bisa obheto no identifica den nos tempo, den tempo di mi amigo Charles ta un UFO. No? Mm -hmm. Pero awendia no tin esei mas. Pasobra segun Charles Franken, UFO ta existi. El a wak UFO. Kon ta bisa grandi! El a wak den su mente, no? Pero e berdad ta ku awendia ta drone bo ta papiando di dje. Dronenan hopi grandi militar ku ta bula bou di e radar no ta no ta identifica nan. Pero cu ta dronenan militar cu tin cu cu por basha bala por haci diferente cos. Aparentemente algun di e boto embarcacionnan cu droga aki meta via drone merca a basha nan abao y no por bisa cu no ta berdad. Pero Speed ta testigo, Speed ta bay cubri noticia cu despues cu a a a a tira A rebenta nan. rebenta botonan cu droga, droga spula y Aruba un par di dia. Y no na bulto no, droga spark met full e costa kilometer largura di kilometer largo te den foi den foi pariba di Kia te Te cu nort. Te na parke di Kok pa norte ya. Tiki tiki a paketenan di droga. Paketenan ta drif. Ke men ta berdad ku tin droga ta bin. Pero awor Merka tin un dolor di kabes mas grandi paso a bai hasi un investigashon ku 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 check tur e area resulta ku na Colombia tin mas problema di droga ku Venezuela. Ke men nan Maduro ta purba krese riba riba Merka. Bisa pero a dikon bo ta buska guera ku Petro? Ta komi bo ta buska guera? Pero E Cartel de los Soles a causa basta problema cu Merca. Pero mi ta kere cos mas grandi ta cu e e legitimidad Legitimidad. di e gobierno. E na e problema ta. Y tin presion mundial pa e bin un cambio. Awor abo ta bisa mi pero kico Merca su interes ta cu Venezuela of kico e otro Ami no pais sa. tin. Claro cu Bo ta tin pensa. interes pasobra Bo ta pensa cu ta petroleo pero. Venezuela ta e pais mas rico na mundo den petroleo. Y si Merca ta stabil, si tin stabilidad, Sorry, si Venezuela ta stabil, tin stabilidad economico, petrolero, etcetera, henter mundo ta, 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 ta goza di esaki. Pero, otro cosa tambe, tanten cu tin situacion socio-economico, politico na Venezuela, full mundo, incluyendo nos, ta sinti e problema di hendenan ta bin ilegal, nan ke bin buska un miho biba akinan, nan ta bai nan ta bai Merka pidi pa asilo. Segun nan kos ta bon e bou, no tin problema, pero tur hende ta sali bai na ki lugar. E tiki ka keda tras ta bisa kos ta bon, pero e gran mayoria bai. E kantiga di De Shepe Senke ta aplikabel akinan, pasobra si tur hende kuminsa bula for di e barku ku yama Venezuela, bo tin un problema, bo tin un problema. Pero. P'esei mundu tin ku aktivá, pasobra si mundu keda keto. E Por problema- ehempel Colombia, bo sa cuanto venezolano a cruza frontera bay biba na Colombia? Y tin di nan ta causa hoy problema y serio. Y no na Chile, na Peru. Nan ta causa hoy problema algun di nan, algun, mi ta bisa Hopi. tur, pero hopi problema, problema serio, crimennan pisa. Problemanan laboral, bo ta problema laboral, bo ta problema di di economico, Problema di problema bacaya. salud publico, nan ta pone un presion riba bo salud publico. Awo claro si tin shen mil hende na Aruba y tin un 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 dos, tres, dies hende bin bo no ta Pero, sintié. pero e problema cu nan tin ne pafó cu no ta Aruba, no, e problema cu nos no tin e problema ey. A nan, a mi ta mira e problema aki hopi grandi cu crimen, cu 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 hendenan, cu mama, cu yu, cu Claro, baby, huisvesting. beta, tur cos riba caya ta pidi placa y con e problema nos no tin kinan cu e hendenan ey. Pasobra esun cu bin ya caba nan tin nan lugar pa traha, nan tin un cos, nan tin hende ki bou, ke men esey ta e diferencia, pero manera Peru, Colombia, Chile, tur caminda, Merca, Mexico, Panama cu venezolano no por drenta, con ta bisa? Venezolano no por drenta Panama. No. No, bo por para aeropuerto, bo por sigui di transito. Mester Bo mester un visa. visa. Ke men, e ta un situacion hopi, hopi serio. Pero nos a haya prome minister Mike Eman papia riba dje. El a splica kiko e situacion ta, el a riba riba, pero e pueblo di Aruba Chai, nos, ta nos ta e volg, pueblo. ta volg e nieuws dan, no? Y nos ke pe nos a puntra e pueblo si nan ta volg y kiko nan ta pensa di kiko ta pasando den e momentonan aki y kiko lo mester pasa. Usuario di 24 hora dot com nos a subi caya pa sa e informacion con e pueblo di Aruba ta mirando e situacion entre Venezuela cu Merca, si e extende, si nos ta cla p'e, si falta informacion, tur esaki nos a trecele den un post pa bosonan. E tension entre Venezuela y Merca a escala, nos na Aruba ta prepara p'e? No, sigur ku no. Dikon no? Bo ta wak ku nos tin refuerso. Ya. Mi ta kere ku si. Ta kere nos Prome Minister ta hopi atento di dje, ta hopi pendiente pa tene tur kos bou kontrol, monitorea e asuntu, asina por duna nos pueblo informashon. Mi ta kere ku si, e ta bou kontrol. Si Estados Unidos y Venezuela la tensión queda creciendo y hay una guerra, ¿Aruba ta preparado para para eso? Nos afectaría bastante porque nosotros somos la isla más cercana de Venezuela. A mi sa, gobierno un no ta informa pueblo. Entonces bo ta sinti nos ta falta. Mi ta sinti nos falta di informacion, sigur sigur, si. Esey mi ta pensa, si. No. No? No. Y bo ta sinti nos falta informacion, si? Si. Tin hopi engañamento. Si escala Aruba ta klape. Sa berdad mi por contesta esey mi no sa sigur. Pa mi segun mi ta wak tur cos ta mustra normal. Ke men tur cos ta mustra normal riba caya nos no ta haya mucho informacion ke men. Pero bo ta sinti cu falta informacion? Si falta hopi falta hopi si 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 sigur. Yo creo que si estamos preparados, ¿Sí? claro. No, Aruba no ta ni kla pa horkan, kora guera. Ya, mi lo sa, pero mester prepara si, bo sta mucho cerca. No creo. Mi ta kere ku si nos ta kla p'e. Si? Sigur ku si. Pasobra mi tata a pasa den guera i si nos pone positivo, nos ta pasa, nos ta bai. Yo creo que sí, estamos muy cerca de Venezuela. Acá en Aruba no, no somos de ningún tipo de problema, entonces no estamos preparados, creo que no para eso. Personalmente mi ta kere ku nos ta kla p'e. Bo ta sinti falta di informashon? Sigur ku si, sigur ku si. Manera kiko si? Ya, bisa nos kiko ta bai ta e, ya, e konsekuensianan, no? Ku si algu asina mester pasa, kiko ta bai, kon ta bai para, no? En general, no? Ekonomikamente, kiko ta bai pasa ku tur, so, mundialmente, ya, e ta bai hasi efèkt, no? Ke men. Bon i esei ta e reakshonnan ku nos haya di parti pueblo Kende kier sa mas informacion y kier sa mas di parti gobierno? Bon, nos di 24 ora a trece pa bo. Boso amigo servidor Eduardo Elorbe, tras di camara Kevin Valderrama. Nos ta e prome den noticia. Esei ta informacionnan di pensamento dje comunidad di Aruba pa loke ta e situacion. Baya Prome Minister, baya pueblo ta duna nan comentario E ta y. varia, no por? Si, e ta varia, e ta varia. Tin hende bisa si, tin hende bisa no. E gai ku a gosa, e gai di Aruba ta kla di pa horkan, Aruba ankora pa guera. Ankora pa guera. Tin rason tambe Tin di guera. rason. Pero tin rason amigo, un tiki awasero kai, mira aki, dak a bin abou, mata kai. Mata kai. Ai, Ama, Dios. tur esei nos tin ku pasa awe ainda. Pero mientras tanto, ta bai tin un kos grandi na Gloria. Mañan, Mañan. mañan i weekend tambe, muchanan, atenshon pasobra weekend ta pa boso tambe na Gloria. Apart di e premiere di di un pelicula nobo, ta bai tin tambe Kos p'e muchanan por pasa dushi E weekend aki na Gloria. Y Meneer Rincon ta hunto cu nos den momentonan aki. Yes, yes. Bon tardi, bon tardi, Speed. Con Bon tardi, cos ta? Con ta? Bon, bon. Nos ta ey. Bos ta cla pa mañan? Kico di pasa mañan? Sí, mañan, manera nos tur sa, tur djaweps tin peliculanan nobo cu ta sali na Gloria. Y mañan no ta un excepcion. Mañan nos tin Zootopia 2, cu un pelicula eigenlijk familiar, bo por bisa. Pasobra ta pa grandi y chikito cu ta gusta e pelicula aki. Ki ora ta e premier mañan? Mañan, ya, e no movies mes ta habri den siman e cuatro ora en adelante. Pero tin diferente horario, nos ta invita cada persona por subi riba e page di The Movies y nan bo por wak e horario, e fechanan di e pelicula, cu ta pa mañan, djabièrnè y djasabra, cu ta locual eigenlijk nos ta invita e pueblo di Aruba ta pa e evento mes cu ta e meet and greet cu nos tur conoce, ta bay tin e charactersnan, dus e dos charactersnan cu ta Judy y Nick, cu nos por wak tambe, cu ta e manera nos conoce e Bonnie cu e Fox. I nos ta bai tin esaki i foto booth tambe pa e muchanan por saka potret. Kemey djasabra i djadumingu ta bai ta un evento speshal ku e karakternan presente pa saka potret. Di ki ora pa ki ora? Di kuater pa shete. Kuater pa shete. Di kuater pa shete ora. Mayornan, invitá laga e muchanan bin tambe. Ademas ku ya mañan kaba bo por mira pelíkula, mi mira e pelíkula. E karakternan no ta presente mañan, skucha bon, pero e pelíkula ta wòrdu lansá mañan. Korektamente. Ke men bo por mir'é promé ku tur hende i si bo kier bo ta trese bo yu. I bo djabier, djasabra i djadumingu, djasabra i djadumingu bo por bin mira e pelíkula, pero ademas di mira e pelíkula bo por tambe Konosé e konosé e charactersnan karakternan i laga i nan saka saka potret. potret ku nan, etcetera. Bai ta un, ta bai ta un dia Korektamente. dushi, un weekend hopi, hopi dushi, ku ora bon, ora bo ta den gloria, awa no ta muha bo. Pasobra awa no ta, awa ta yobe pafó, i nan si awa no ta lèk. Ke men bo por yega trankil, pasa rato dushi aya na gloria, disfrutá, Trese muchanan, nan por hunga den stay and play, bo ta mira pelicula, Bo come. e come, come den Correctamente. restaurantnan, den PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, ice Ice cream, cream. Let Us Eat, Starbucks, tur cos t'ey. Yes. Y naturalmente stay and play pa muchanan tambe si bo ke, y bo ta laga e roltrap mehi baba riba caminda e characternan Ta bai ta presente den e sala ei pa risibí bo. Bo por mira e pelíkula, bo ta kumpra bo ticket, bo wak bo pelíkula i di mes saka portret ku nan tambe. Korektamente, Spit, asina mes. Ke men e ora ei bo invitashon pa e e premier i djabièrnè tambe tin pelíkula i djasabra i djadumingu tin un evento speshal. Korektamente. Naturalmente mi ta invitá e pueblo di Aruba, grandi i chikito, manera mi bisa kaba e pelíkula aki ta esun nan ku a wak e promé. Por tin idea cu e ta algo no no solamente cu e ta pret pa mucha y pero e tambe tin su mensahe cune. Anto esey tambe ta importante. Y dor cu nos ta haciele tambe den e fin di siman cu ta p'e muchanan, p'e famia, cu locual Gloria ta representa practicamente. Dus nos ta invita pueblo di Aruba pa bin grandi y chikito disfruta di un fin di siman diferente cu e charactersnan, cu photo booth y tambe tin mas sorpresa tambe pa esaki. Durante e evento aki mes. Shownan prepara pasobra e ta bin bira un fin di siman inolvidabel. Wou bo ta prepara p'e hunto ke muchanan. Pero boso bai tin evento di Santa Claus tambe, ruman? Korektamente. E wikènt aki nos tin Zootopia 2 evento i e siguiente wikènt ku ta djabièrnè, dia sinku di desèmber, naturalmente nos tin tambe p'e muchanan evento di Sinterklaas. Nos tin bishita tambe di Sinterklaas ku e pitnan. Nos ta bai tin Decoracion cu blas, forma di blas, pintamento di cara, muziek, entretenimiento, dus tur esaki tambe pa e muchanan. Ki ora si ta? Esei ta di sinku or pa ocho or, djabièrnè, dia sinku di december. Sinku di december, un dia prome cu Santa Claus haci aña, e ta parti regalo na Gloria. Yega trankil cu so Sinterklaas cu su pitnan ta bay ta presente na Gloria pa dja. Bierna o dia, no, 5 di december. Sí. Esei ta kai djabièrnè Sí, tambe? djabièrnè. Djabièrnè Siguiente tambe. siman. E djabièrnè Sí. siguiente, 5 di december. 5 december, Sinterklaas ku su pitan ta na Gloria. Hiba e muchanan for di 5 ora, bisa mi? Sí, korekto. 5 ora pa 5 ora adelante, sí, mayornan cinco pa ora hiba e adelante. muchanan. E Sinterklaas ku pito lo ta bai ta tur kaminda rònt aya na Gloria. Ariba na kaminda e movies ta. Abou lo cana den PF Chang, nan lo cana den Olive Garden, nan lo cana tur round e den na den bay den stay and play wak ken ta haci coy bo mucha ken no, ke men tur esey ta bay tin. Corectamente, un actividad completo, si. Completo. Si, si. Awel, weekend aki, otro weekend. Actividad tin. Coy haci bo Si, tin na corectamente. Gloria pasobra ta cos pa muchanan tambe tin un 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 weekend hopi hopi dushi mes. Danki Yes. pa tey. No, danki. Y exito e weekend aki y mañan pa cuminsa ke premier, djabièrnè tambe lo ta bay ta yen. Djasabra y djadomingo shownan di cuater or pa shete or y characternan lo bay tey. Yes sir. Danki. Thank you. A bira un or mas bintinuebe minuut. Mientras tanto shownan mi kier acorda bo cu e pop pop ta bay tey na SVB na Eagle na e oficina principal esaki lo bay ta e pop pop ke men bintinuebe di november aki rato bo ta bay tende mas di djele y no lubida ariba e Merry Scritchmas si Unwrapping Surprises ku ta bai tin ku Naji Ko i bo ta kla pa djabierna, djasabra tambe, djadomingo i djaluna. Shon, esun ku bin trempan ta bebe awa limpi pasobra di ocho di mainta pa seis or di atardi di ta bai tin na e Cheap Bathroom and Tiles un lokura ta bai tin Cheap Bathroom and Tiles na Cumaná 69 den kura di Exco Demsa ta bende mosaik di porcelana y ceramica e siman di 28 di november pa prome di december Djadomingo 30 di november tambe ta habri mitar dia es djadomingo. Djaluna prome di december ta bira Cyber Monday y ta bay tin 25% den ful e tienda. Nos tin seccion di 75% di descuento ariba tiles y cierto accesorio di baño. Wak pa bo cuminsa bay djawo caba, aparta, reserva, bin djasa, djabierna, Black Friday, Cash and carry ta bay ta, ta bay tin muziek, ta bay tin tent, tur ko pone einan pa bo lanta bay kuné. Bo ta bezig ku bo apartament, Airbnb, tur e konan aki, awel, prepara, trahando bo kas, bin buska konan na bon prijs awor. Probecha. Tambe, e juice The Impulse ta e juice ku abo tin ku bebe. E juice perfecto pa asina tene bo kurpa fuerte y conta grip pa garganta, ginger, ginger lime, lemonade y y lemongrass tea, tur te juicenan aki bo ta haye na diferente caminda, bo ta haye na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Essoville, Superfood, Super Do It, C-Mart, Botica Eagle, Paradera Service Station, Welcome Snack, Welcome Back, Mandingo, New Food San Nicolas, Mundo Nobo, Super S Chow. Tur einan bo ta haya. Y si bo ke bende tambe, yama nan 592 5257, esei ta e number di telefon. Anto e vruchtenbrood bo ta haye na Super Do It Center, esun for di Surnam. E pan di Pasco bo ta haye na Super Do It Center, einan so tin awor aki. Bai buska di bo. Home Fun Super, Home Fun Super na Sabaneta tin 25% di descuento, probecha! 29 di november tambe nan ta habri di nuebe di mainta pa ocho di anochi cu un tipo di shopping night. Probecha, e ta keda na Sabaneta, masha hopi regalo pa Sinterklaas etc. Nan ta bin shop, shopping night ta bay tin tambe dia cuater di december y diesocho y bintitres di december nan ta habri di nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi. 21 di december nan ta habri di dies or di mainta pa cuater or di atardi. Shownan ta hopi cos ta bay tin y shopping night ta loke tin tambe asina ta fiesta di Sinterklaas ta dia tres di december. No, ta gaña bo. Fiesta di Sinterklaas ta bay ta 29 di november. 29 di november. Esta djasabra awo fiesta di Sinterklaas na Home Fun Super. Bo ta cumpra bo Bo regalo, yena bo papel y Sinterklaas lo tey. Nan no ta cobra bo pa bo participa den evento di Sinterklaas. Ta bay tin snack cu y bebe, ta e regalo bo ta cumpra y e regalo ta worde entrega eynan. Bo ta cla pa dia diescuater di december, Rumba Havana, doble R puro, hunto cu Boleria den Comeback y Claudius Phillips. Anto fiesta grandi, ta bay tin DJ Rigby y Mike's Disco tambe. Wak pa bo cuminsa reserva Pa bo reserva bo mesa shete 31 diesun diesun pasobra ta un ko grandi mete un come back sent di bario Brazil seis or dja tardi fiesta kuminsa te ku no di marduga y nos ta bay tey mane bolo preto na bruid na e fiesta aki kora bon ku na office systems nan tin e mesa special adjustable. Di 73 centimeter di altura te cu 123 centimeter. Ke bo bo traha para sinta, abo ta adjuste manera cu abo ta desea. Anto Kooiman ta corda bo cu ta bay tin loke bo mester pa crea un dushi ambiente di Pasco na bo cas of oficina. Nan tin bela, luz, decoracion pa mesa, kerstboom artificial di diferente tamaño y color, Christmas villages y hopi cos mas tin pa bo na Kooiman. Probecha pasa cerca nan. Give Back Bingo ta on pa dia diescuater di december. Bo mester ticket, nos ta deliver. 699 9914. Kora bon, wega number un ta kuminsá na 5000. Na wega number tres ta bai 6000 kaba. Wega number kuater bira 7000. Despues ta bira 8000, 9000, 10000. Wega number ocho ta 10000 florin. Wega number nuebe ta 15000, wega number dies 30000 lelo. Esei ta Give Back Bingo di Bingo Aruba. Reserva bo ticket trempan pasobra e ta bira sold out. Seis nuebe nuebe, nuebe nuebe dieskuater. Wak pa bo no keda afó. Anto abo ta buskando un di e steknan aki ku muzik di Banda La Fortaleza? Awel, e produkshon di Fortaleza ta kla. E usb Ta un un limitá komo shen kantika di tur nan temporada ke men bon komo por toka den luna di desèmber. Ambiente di gaita. Sinku seis shete, sero nuebe tres nuebe, sinku seis shete, sero nuebe tres nuebe, nan ta bin trese pa bo. Grupo Fortaleza ta bin trese e stek pa bo i asina bo tambe tin bo muzik p'e temporada aki. Laga nos bai kontinuá pasobra nos amigunan di SVB. Ku ta zòrg pa nos grandinan tin nan penshun. Bo mes sa, ami tin ku bringa hopi guera pa SVB. Pasobra tur aña nan ta saka nan lista ki dia ta dia di pago. Na yanüari nan ta sak'é pa yanüari te desèmber. Ke men bo sa adelantá. Pero ruman, tur luna ta e men yoradera. Dos dia promé nan ta bai ATM bai Check si e placa pa ma shon laga skibi e fecha. Nan pone dia Foi prome. cabeza dia Si un e pa dia prome. dia prome. Ba, no, una bon ehempel. Si nan pone ku ta, kual bo e luna aki, e luna ku ta bin aki, bo ta bin kobra dos biaha den, eh. Dos biaha bo ta kobra. Anto un di nan ta bin ku bashi premi. I no solamente, segun bashi, no kami un, un, un Bonus. bonus, e bonus. Anto apart di e bonus, esun di januari, januari, skucha bon, Bo ta bai kobr'é december. Anto bo ta bai kobr'é segun mi, segun mi, ku un reparatie toeslag riba dje extra pasobra bo ta kobra na primitivo shete helu, nan no abo 250. Ainda falta. Segun mi tin un 200 of 250 mas ta biniendo pa esnan ku ta kobra AOV di SVB. E ta na kaminda. No bai traha debe riba dje si no. No, wak dura tra. Wara bo cobr'é promé. Anuncié promé, paso. Ambo, bon rubiano, ya na traha un debe riba dje Vamos kuma troce brasa di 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 mi amigo Edwin Jacobs pe lock pe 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 leak, pero in ke bisa nada, kuma no bai check den kokolishi. Ma ta bon don, mi bai check den kokolishi, pero. E placa no ta bini SVB, ta bini di gobierno. E di ku mi. SVB ta kere uit. E di ku mi ruman, e ta bira, e tin un ko ruimo, asina el a bisa mi. Mi di, awel, pero ruimo kuantu? No, bai check e ding. Di wanda bon, ora mi ta kere oke Mike manda bes ta troce brasa di Joffrey. Joffrey. Waver, pa asina e ko bira mas ruim posibel. Mare por ta 250, y ahora ta 500 caba, ta segi di 700 ku na priminti. Ban wak, paso nos grandinan mester dje plaka. Vooral esnan ku ta kobra AOV so. Ok? AOV so, nan mester dje. Asina ta, mi mama ta wardando riba dje, tene hallo, mi mama ta wardando riba dje. Pa bo sa. Pascal no, su mama su cigarro. Si, no sa. si no la. E tambe no ta kusa grita, mi yu ta ki dia ku ta bin. No, ma bai ATM e ko no a pasa. E no a Bo por pasa. check, mi di pero ma e e e no te fecha. Si, pero nan di ku No, tal banco ta paga Tal prome. banco ta paga kaba, dikon nos no paga ainda, dikon? Mi di, Si, pero esei ta E fecha. ruman. amiganan di jackpot Tur tin diferente banco. Anto esun ta gabe otro y bisa, ah, di, di mi placa pasa caba. Esun ta motivo pa e otro rabia, no ke men. Nan ta, nan ta manda charcha otro. Sí. No? Anto mi ta splica nan, tende, ora cu nan pone fecha 30, anto 5 dja tardi, 4 dja tardi, bo no haye, E ora yama mi. Yama mi, mi ta bringa e pa bo. Pero si ta dia 29 y nan ta pone cu dia 30 ta paga y bo no haya placa dia 29, please, no yama mi, pasobra mi no ta bringa pa ningun hende. P'esei, mi sa ku boso meresé, pero bo sin ku wara. Pasobra si nan pag'é, si nan pone dia 28, anto otro paga 27, bo ta yama di 27 tambe ku bo hinda bo haya di. Porque men, kada bia nan hala e fecha, lo bo bin ku e mes un yamada, e mes un kos. Men, wara e fecha. I p'esei mi tene, mi tin e, e agenda bon wardá aki den, tende. Pero, bo sa no pa hasi bo kontentu, Awor mi ta bai manda bo ki dia bo ta kobra, kuantu bia bo ta kobra dezember komo penshonado. Si no, bo tin ku pas'é, paso mehor mi tin ku pa nan keda kontento, paso pa nan sa. Bo ta kere nan sa? Oh, ruman, e penshonadonan tin e koe dor en dor. Nan sa presis. Mi dal mi bril aki, paso bo mesa, e ta bai, mi no kobra penshon, pero mi wowonan kusa bai atras si. Bo wowo ta penshoná kaba, ruman. Pero laga mi pone pa mi tene mi hendenan kontento. Ela bai pa bo, ruman. Wak nan, pa mi nos Javier wak nechi nechi. Kon e kos ta bai pa december? Pasobra segun mi nan a paga esun di e luna ki kaba. Lei wak aki. Ah no, bon kobra esun di december. No, si awo ta bin. Awo si bisa bin. Zoom e pa mi aki pasobra lant'é pa mi, lant'é pa mi, lant'é pa mi. November bo ta kobr'é, no, esei ta kla kaba. December. Incluyendo bonus, bo Dia tin cobr'é promé. djaluna. Ke men, Djaluna. no yama djasabra si esun a cobr'é djabierna, no yama mi ku esun a cobr'é djabierna. Si bo no hay'é, warda djaluna promé di djabierna. Mal lihé bo cobr'é, Mal lihé bo ta gast'é. Ante ora ei, e ta bin incluyendo bo bonus di Pascu. Cuantu e bonus ta bo sa? 75% di bo pensioen. Lagi nek. Kasi. Tres siman, tres siman di trabou. Kasi, kasi un dertien mas. 75% di bo entrada bo ta bay haya riba bo bo placa di con. Prome december ta bo dia. Anto esun di januari 2026, wak nan mas abou e ultimo reglenanan. E ta mane bo ta cobre dia 30 di december. Anto bo si ke esey men? Ku bo ta bay haya riba dje. 30 ta djamars. Djamars? Oke. Djamars. Ki men net ora bo kumpra klapchi. 30 december anto bo ta haye si tur kos ta bon, si tur kos ta bon. Nan no ke anunsia ainda pero mi ta kere, mi ta pura pa nan anunsia pa nos grandinan sa pasobra boso merese. Bo ta bay haya e extra reparatie toeslag di gobierno ku Mike a priminti ku ta sheche helo, ku ta 250 kaba i ainda falta 450. Ki men probablemente Edwin a bisa mi, e ta un ko ruim. E no a bisa mi kuantu e ta. Bo mester sa, Edwin ta un tiki un idioma un tiki ouderwets. So e ta lantá den Tangilene ku su mamanan, su hende grandinan. El a bisa mi ruim. Palabra ku bo puntra mucha. Arkaiko. E sa mas kiko. Bo bisa, ey mi yu, e koko bin otro luna ta ruim. Mi yu lo puntra bo, Kiko kiko ta ruim? Awel, ruim ke men un kos Un kos será. Un kos será. Un kos bon ku lo bo keda kontentu. Ke men probablemente bo ta kuantu ta 200, 250 en ken bisa. Pero anyhow, e ta ruim, e ta bon. Ke men boso prepará pasobra dia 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 30 30 di december djamars. Boso bai haye 1 december i dos bia boso e kobra. Ke men trankilo. Pero laga nos wak un rato pasobra nos tin dos hende di SVB ki nan no a bin pa e plaka ei. Nan a bin pa duna informashon di esnan ku ainda ta bai kobra i si bo ta kobra Awo bo tin chèns di haya dos plaka e luna aki. Sheradine Burke ta huntu ku nos i bo tin huntu ku bo kolega. Shalitza. Shelitza? Shalitza. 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 Mi skibia, mi ta lubida. Memoria mi skibia laka. Mi wowo ta malo i Shalitza. Shalitza bo tin fan? Claro. Dabian. Dabian. Dabian ku bei. Pero konta nos un poko, kon ta ku prepara pasobra Boso a pasa tur e SVB-nan, e oficina principal mes boso no a pa, boso no a habri ainda pa pueblo, No. pero djasabra awor boso ta habié. Correcto. No puntra mi nada di e cosnan cu ta na caminda pasobra bo mes sa. My mouth is zipped. E ta busy. Esey ta Edwin su tarea of bo tin cu bay cu colisha manera Edwin a bisa. Pero no, nos ta pasobra djasabra awor dia 29 nos tin un pop-up atrobe. Nos ta bai habri porta un biaha mas riba djasabra, e ta bai ta di ochor pa djesdosor i merdia, dus nos ta kuminsá un tiki mas tempran, pasobra e otro dosnan nos ta kuminsá nuebor i bo mes e penshonadonan a yega fisha tur e mainta, dus e ora nos ta bisa no, mihó nos kuminsá ochor e biaha aki. E e intenshon ta, bo sa dor ku awoki nos ta tur kos digitalisá i nos sa ku tin sierto grupo di hende ku tòg nan ke e atenshon personal. I tambe tin pregunta ainda di esnan ku tin no tin penshun kaba. Dus nos ta eigenlijk invitá tur esnan ku a registrá kaba pa yega na remarke pa kuminsá kobra penshun. Si nan tin pregunta nan ta mas ku bon bini serka nos. Esnan ku a haña karta na kas pasobra nos ta nos ta manda tur tur kada tantu tempu no kada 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 tres luna nos ta manda invitashon pa esnan ku ta na bùrt atrobe. Pasobra bo tin ku registrá tres luna promé ku bo haña bo ta bin na remarke penshun bo por registrá, no promé. Dus wanneer awoki esnan ka haña karta ta esnan ku ta bai registrá pa nan kobra te ku dertig maart. Me ya nan ta nan tur kos ta kla kaba. No, nos ta manda e karta pa nan, nan por registrá online òf si nan tin pregunta nan por bin djasabra. Awor, ta hopi importante pa si bo no a hasi nada ainda i bo no sa kon e proseso ta bai, bo no a komprondé e karta, pasobra e karta tin splikashon aden, e ora loke nos ta hasi ta nos por registrá bo djasabra bo. Pero bo mester bin ku un email bálido. Dus e persona mester traha un email na kas Pa bo haya bo bo konan. pa bo por registrá serka nos, anto un ID bálido tambe. Pasobra importante pa bin ku un ID bálido. Anto e ora ei bo a bisa si bo ta hasi aña ein febrüari, Bo ta registra awo, bo ta kobre ora ei mart. Dus esei tambe tin ku tene kuenta kuné ku bo no ta bo no ta anke bo ta hasi aña por ta ein febrüari mes, bo no ta bai kobra dia diesinku febrüari òf nos pasobra nos ta paga semper riba e promé di kada luna. Dus awor i loke bo a bisa kuenti 30 kesenan, e 30 di desèmber awor i ta un ta un eksepshon pasobra ku dia 31 no tin banko. Anto e ora ei nos ta paga e ora ei dia 30, pero manera bo a bisa Speed korektamente e e e penshun di e luna ei ku wòrdu pagá ta 30 di penshun desèmber ta di yanüari. di yanüari pasobra nos ta paga adelantá. Nos ta nos ta paga E AOV pa bo pa bo tin plaka pa bo biba. En kambio anos ta kobra despues, pasobra nos ta traha i despues nos ta kobra. Dus e ta nèt omgekeerd. Dus hopi p'esei tin ora tin e konfushon. Adelantá ta kobra. Nan ta, si e penshonado ta kobra adelantá pasobra nan mester plaka pa biba. Pero abo ku ta un ku ta ku ta traha, ora abo ta traha i despues bo ta kobra loke bo a traha p'e, òf loke bo salario. I e ta hopi importante ora ei pa bisa esnan ku a haña karta. Bin, si bo ta hasi, si bo ta hasi aña promé ku 30 di mart i bo no a haña karta na kas, tambe nos ta invitá bo pa bo yega serka nos pasobra e por ta e bo a kambia kas, por ta bo ta bo ta bo adrès un kaminda pero bo a biba segun yu. Dus e ora ei e no ta registrá, bo no a kambia na senso. Si bo no a kambia bo adrès na senso, e ora ei nos tampoko no tin bo adrès korekto pasobra nos ta chèk ku senso e ora ei pa nos kolaborá kon e adrès ta eksaktamente. I nos ta manda e invitashon pa bo bin registrá. Anto ora si bo bin ku bo email traha kaba i bo ID, e ora bo ta registrá. Ablief? I un kuenta di banko, no? Pasobra bo mester tin un kuenta di banko tambe. Ah, probablemente nan tur tin. Sí, no, tur, mayoria hende tin nan kuenta di banko, dus esei ta ku. Anto e otro aklarashon tambe ta ku e personanan ku a kobra penshun tot en met sèptèmber, dus si na sèptèmber bo tabata tin derecho riba bo penshun, bo ta kobra bo kèrsbonus. Esnan ku a kobra penshun na ne e luna aki no ta haña kerstbonus. Pasobra e ora ei bo mester. Te otro aña. Te otro aña, korektamente, korektamente. I e manera bo a bisa e kerstbonus ta 75% di e penshun ku bo a kobra e ora ei, dus e ta un e tòg e ta un bon entrada. Pero tin hende tin pregunta, tin hende ku a biuda, dus tin hende tin biudo i tin biudanan ku ta bai hasi 65 aña, e ta hopi importante pa nan sa ku ora bo hasi 65 aña, e penshon ta stòp. Pasobra bo penshon di biuda ta un kos ku ta AWB i bo penshon di behes ku ta AOV ta Kuantu otro aña ta kaba? kos. Ablief? Kuantu aña ta kaba? 65 e ta kaba? Dus ora bo hasi. I e ta bai schakel over riba bo penshon di behes? No, e no ta schakel. Bo tin ku pidi bo penshon di behes. Ah, bo tin ku pidié tambe? Sí, bo tin ku apliká pa bo penshon di behes. Ah, mi mama lo pasa den to. Pasobra mi mama, mi tata muri, el a haña penshon di biuda, ke mende ora e mester a Korekto. Bo tin ku. bai switch pa. Sí, e no ta bai outomático, pasobra ta dos Bo fondo tin ku diferente. registrá. E penshon di biuda ta ménos ku e penshon normal? E ta depende bo edat. E ta depende bo edat. Dus segun bo edat e ta e penshun di biudes ta sigui subi. Meskos bo bo tin e penshun di werfano tambe ku ta e dje muchanan tambe ta nan no ta yega nunka asina haltu pero tambe tin nan por ta maksimo 27 no? 27 aña? 25 aña si nan ta studiando. Si te ku diesocho aña si bo no ta studia. Si bo sigui studia bo ta entrega bo papelnan di skol. Ora Anto bo ora pruebanan? bo prueba di skol ha te ku diesinku aña bo ta si bo ta na skol te ku diesinku aña e ta bai vanzelf. Despues di diesinku aña dus prome ora bo hasi dieseis e ta stop. Anto ora bo tin ku entrega bo papelnan di skol bo tin ku bai online manda karta manda email pensioenen at svbaruba dot org. Anto e ora bo ta geef door ku bo ta na skol, bo ta haña bo karta di skol, bo ta mand'é pa nos, anto e ora nos ta sigui e ora e paga e e penshun di huérfano. Pero esun di biuda, i biuda ta hopi importante pasobra manera bo bisa e ta roll over i e den e kaso aki e no ta roll over. Ah, oké. Ora bo tin ku shona, bo ta si bo ta un viuda, persona ku e por ta hòmber, hende muhé, Hòmber tambe tin derecho riba penshun di viudo, no? Viuda i viudo. Viudo. Aha. Si bo ta ku i baha 65 aña ku bo tin derecho riba bo penshun, tene kuenta ku esun di viudo ta viuda ta para. Anto bo tin ku bin adelantá. Manera nan bisa, si bo tres luna adelantá i nan ta tene masha hopi open dag awor aki na diferente di lugánan ku tin un ofisina di SVB. Nan a tene un na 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 Vondellaan, na San Nicolas, Awor tin esun na nan oficina principal cu ta na Eagle, banda di hospital, y eynan bo ta bin tambe. Y awor ke mas trempan, pasobra bo mesa mas grandi bo bira, menos bo ta drumi, ke mas trempan bo ta lanta. Ocho ora, ocho ora. Awel, pero e ora ey, nan ta ta bin shete or caba. Sí. Anto e ora ey pa boso no keda wara, wanta hamber, anto e ora ey nan ta bin ocho or, nan ta cuminsa duna servicio te cu diesdos or di Merdia. Esaki ta SVB na Eagle. Pa asina bo sa kon bo ta pará, informashon, registrá, etcetera. I Shalitza, papia ku nos, kiko a bo di pa nos? E tin e servisionan ku ta bai tin. Ok, bon tardi. Nos tin e servicionan cu nos lo brinda e djasabra binidero cu ta informacion con pa aplica pa pensioen, mane nos a mane colega a menciona caba. Mester bin cu un ID, un cuenta bancario y un email valido cu nos por aplica pa e persona. Y tambe nos lo por guia pa download e app tambe y tambe nos ke siña nos pensionadonan tambe con pa traha cu nos kiosk. Cual nos tin na tur nos filialnan na San Nicolas, na Vondelland, tambe na Eagle. Y tambe si tin otro preguntanan cu e pensioen calculator y tambe nos lo duna nan na AOV, cual normalmente cu si nan mes ta desea full aña pa bay saca un verklaring pa banco of e loonopgave, Ku e AOV nummer i bo ID, bo por bo mes ta prente por nada. Sí. Dus. Pasobra hopi bia ta bisa sin, mi no por prente, mi nan ke bin ofisina pa prent. Dus ora bisa no, bo tin ku warda, nos ta daba bo AOV nummer, ante ora ku bo AOV nummer, bo por akudí na un di nos filialnan, ya sea ta Vondelland, San Nicolas i na Eagle, bo mes ta hinka e informashon den e kiosko i e ora ei bo ta prent e dokumentonan ku bo mester. I tambe nos ta rekomendá nan pa nan usa e Mi Pensioen app, pasobra ku den e Mi Pensioen app kada luna e ta indiká tambe ki dia nos ta paga kesenan. Dus tin ora ku bankonan ta bai hasi diferensia pasobra ku manera bo a splika Speed tin banko ta nan ta haña e plaka di nos nan ta pas'é mesora, esei no ta den nos man, pero en prinsipio nos ta paga e promé di kada luna. Anto si promé ta kai riba djasabra òf djadumingu, anto e ora ei nos ta paga e djabièrnè promé. Dus manera awoki 30 di novèmber ta kai riba djadumingu, e no e no ta ein desèmber ainda. Dus p'esei nos ta bisa nos ta paga ofisialmente djaluna ein desèmber. Anto dependé e ora ei si e banko ta hañ'é mas tempran, pasobra nos ta mand'é promé, anto tin hende nan ta bira pag'é mesora. Dus esei ta un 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 discusion cu lo keda semper y semper nan lo yama bo molestia bo, bisa bo cu un a gana un no, pero esei ta depende cada banco ki ora nan ta pasele. Pero bos por keda trankil pasobra esaki ta un replica di Edwin Jacobs. No, Esaki ta un por replica favor. cu su saco yen di placa di SVB pa december e ta Anto tin double. surplus. Surplus. Ke men esaki ta un replica. Bo no ta, dor ke tin paña bo no ta mira kon espíritu ta. Ke men bo ta bai gym, ke men e ta tur espíritu, pero bo no por ta mira aki riba nan, su paña Santa Claus su sorbé, pero e ta disfrasá. Pero pa bo sa esaki ta saku di SBB yen di plaka, december e ta dòbel, e saku ta dòbel, tin hopi forsa. No, 75%, Speed, no dòbel. Dòbel pasobra, no, dòbel den sentido, dos penshon di aña, dos Ah, biaha si, di si, aha, dia promé i dia 30, pero dia 30 januari, por fabor, Ke men e saku di gasta ku kautela. januari i e saku di december Ta bin hunto. Ta bin hunto. Pa boso sa prepara pasobra cos ta bay ta bon, cora yama nos. No yama nos 29 pasobra bon cobra ainda december no. No, yama 30 tardi ora tin aros con pollo. E ora ta pone un boletin extra, si no si bon cobra nos ta pone un boletin extra. Pero for de rest no Nos ta yama bin nos. pa aros con Te pollo. unico, man, te unico ora cu mi sa zeur zundra un tiki nos grandinan ta ora cu nan ta yama mi riba co di SVB. Te unico, mi ta stima nan pero nan ta cuminsa yama. Y mi ta, mi ta, mi ta medio zunda na un tiki. Se tene shon, wanta un rato, no. Wanta un rato. E, mi ta, nan ta pone mi habi mi telefon, wak e fecha. Mi di, pero shon, awe no te fecha. Y nan sa, pero ya. No, pero esun ya banco paga caba. Shon, Rustig. tranquilo. Cambia Placa banco. tei. Pero Sí. danki pa tei. Y shonnan, ya sa, bro, mas informacion di SVB, 8 pa 12, 8 di mainta pa 12 di merdia, na SVB na Eagle, pega cu hospital. Bo ta yega nan, bo ta haya e personal Y Geraldine Di cu pensioen. smile. Sí, di Di pensioen. pensioen. No e, no e pensionadonan, pero e pensionado mag di bin, of futuro pensionado, futuro pensionado mag di yega A en nan informacion. Y ta bin hopi hende, no? Sí, ta bin hopi hende. E, e, di, e djasabra na Vondelland y djasabra na San Nicolas ta hopi acudi. San Nicolas ta hopi druk tambe. Dus nos ta kere cu toch tin hopi pregunta y nos ta contesta preguntanan. Un cos si mi ke aclaria cu ta unicamente informacion di pensioen. Dus no ta bai tin nada di sesantia, no ta bai tin apart di seguro di medico, no ta bai tin control medico, niun di eseinan. Penshun, shownan, Penshun so. penshun. Ya boso sa. Bon. Danki pa tei. Masha danki pa e espacio. Exito. Danki, danki. Pasenshi. Geraldine Berkeley hunto cu Sharitza Shalitza, Dabian. Shalitza Shalitza Dabian. Dabian Dabian cu cu B. B. No faya. Ok, Cualkier vamos cu sa. Damian. Dabian. Dabian. Está bien. Pero laga nos bay continua cu mas informacion. Prome cu nos sigui, mi kier acorda bo ariba. PKF. Sí, servisionan ku nan ta ofresé na PKF ta Advisory Services, Tax and Corporate Legal Services, Audit Services, Financial Statements. PKF ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito. Tuma kontakto ku nan libremente, no laga ku e belasting hasi trese desesperashon den bo bida. Tuma kontakto ku 280 0990, 280 0990 i kla bo ta. Tambe mi kier akorda bo riba Dana Mineral Water, e awa ku ta duna bo hopi salú, ta awa di sero, un awa ku un pH ideal pa un i tur, un awa riku den kalsio, magnesio. Ewel e awa aki ta e awa ku bo tin ku bebe, 60 sènt pa bòter i 14 40 Pa kaha, yama 745 0241, 747 5360. Esei ta e awa Dana. Oferta limitá. Balashi 63 A ta kaminda bo mester bai pa busk'é. Romer Trading ta felis pa anunsiá Ku e basketnan pa 2025 ta kla. Bai buska di bo pa bo regalá bo hendenan, bo klientenan, bo amigunan, bo amistatnan, bo koleganan. Asina ta, Romer Christmas Basket ta kla i si bo kier nos por deliver pa bo tambe. 523 4600 ta e number di telefon. Pascal? Mientras tanto a bira un or mas 55 minuut. Mi ke korda bo tambe ku CMB ta korda bo ku nan ta dediká mas ora na sirbi bo mihó. Nos ta hopi kontentu di por ofresé nos klientenan mas akseso na asistensia bankario. Djasabra awo, atenshon, djasabra awo nan ta habrí na Noord Branch pa asina por sirbi bo mihó. Djasabra 29 di novèmber Nuebor di mainta te ku unor di merdia. Ban topa pa nos kombersá. Si akaso bo ke hasi un sita, por fabor tuma kontakto ku CMB. Nan ta abrí djaluna pa djabièrnè ochor di mainta te ku ochor di. Bo por yama na telefon 522 300, 522 3000, djaluna pa djabièrnè ochor di mainta te ku ochor di anochi, djasabra di ochor di mainta te ku unor di merdia. Pero djasabra awo CMB Noord Branch Ta abri di nuebor di mainta te ku unor di merdia. I Celtronics ta korda bo ku e Black Friday ta bai ta on. Seis or di mainta Celtronics lo bai habri. Sí, celular na bon prijs. Nan tin pa bo Smart Google TV di 32 te ku 65 inch, bon prijs. Bluetooth speaker pa bo pone fiesta na bo kas. E autonan rechargeable, brommer rechargeable pa e muchanan na bon prijs. Frigidaire, freezer, Tambe wasmachine, microwave, air fryer, tur esaki ta bai na bon prijs. Laptops, bon prijs. Seis or di mainta nos ta habri Black Friday pa asina abo bin cumpra tur loke bo mester na bon prijs te cu oranan di anochi. Anto Oxi Plus, Botica Santa Cruz bo ta cumpr'e y bo tin chance di gana un flat screen TV. Beth and Bali ta kla pa bo. Beth and Bali, si. Beth and Bali tin un menu di Christmas, un menu di Pasco pa bo. Tuma contacto cu nan na 280 04 40, cuminsa reserva, pasobra ta un cos completo ta loke nos tin pa bo. Aruba, Akoya! Akoya ta bo kas na Kòrsou. Hiba e muchanan. Bai bo tambe pasa fakansi na Kòrsou i keda drumi na Akoya, serka serka di Saliña, serka serka tambe di diferente áreanan di Pietermaai. Kaminda tin dushi ambiente i supermarket, restaurant, tur kos tin e banda. No ta problema. Bin pasa dushi na Kòrsou i keda na Akoya. Dòkter Patrick van der Linden ta kla. Pa yuda bo ku bo sirugia plástiko rekonstruktivo, yama nan pa un konsulta na 699 0499. Hasi bo tummy tuck, bo liposuction, bo breast lift, breast augmentation, tur esei nos por hasi pa bo ku Dòkter Patrick van der Linden, 699 0499. No lubidá ariba Ecotech ku tin e Black Friday, siman di Black Friday, servisio residensial ku sero florin. Desèmber, yanüari, febrüari, fin di febrüari bo ta kumsá paga e promé luna. Probechá di e ganga di Black Friday di Ecotech. Anto Aru Parking ta invitá bo, bin shòp den playa, paga un kaminda i para tur kaminda. Bo number di outo ta konta. E parkeervak. Ta bashí, par'é einan. Si bo paga tres ora, bo por para tur kaminda den tur parkeervak den playa ku Aruparking. Probechá! Bin shop den playa sin ningun problema. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Pariba di Subway of Nagico na Dakota, einan ta kaminda ku abo ta haya Primito Pest Control pa asina nos bende bo loke bo mester pa spuit Tur insektisidanan, insektonan ku ta un molèster pa bo. Si bo tin pregunta, tuma kontakto ku nos òf pasa serka nos libremente. Kòrda ku abo mester ta kla pa un wikènt inolvidabel na Gloria, pasobra Zootopia dos, Zootopia dos, ta un PG y ta ranca sali y a caba mañan e prome evento ta bay tuma lugar e premier y cu evento tambe dia 29 y 30. E F1 Race ta bay dia dia 30 di november 12 or di merdia tambe. Wak pa bo no perde e ocasion special aki. Y campeon ta habri ainda bay campeon. Bay busca bo pisca, bo champou cu bo pargo, bo pisca cora di plato, bo brazi, e mulato. Kabes ku wan stek pa sòpi tur ta warda bo na Kampion Self Service. Shownan awe awe ayer anochi ayer anochi na Parlamento di Aruba nan a destrui e porta di Parlamento. Anto warda no pasa ainda mi ke bo pasa prome e daño ku a tuma luga. Bo por mira porta a wòrdu kibrá e porta prinsipal a wòrdu kibrá nan a bora tres Taira, tres taira, esaki ta parti paden, bo wak kon e lugá keda, wak e blòki, e bounan. Paver. Awel, e ta un paver, si un klinker, algu asina. Nan a dal e glas kibra, pasobra nan ta hasiendo trabou na e banda, anto di e klinker lòs. Nan a bin un gai, el a dal e kibra, wak kon el a kibra tur e porta di Parlamento di Aruba, destruí esaki ku e trahadónan mester drenta via porta di di públiko, parti di tribuna, via kushina, subi trapi bai pa nan hasi nan trabou. Cuerpo Tecnico di di Cuerpo Policial a presenta nan a bora tres taira bora tres taira di e auto D 12 di e bode Parlamento di Aruba ta wak e tres taira esaki ta uno y bo bay na e otro video bo ta mira gay di TOD meneer Bikker ta bezig sacando ko esaki ta fo'i trempan ta pone kinan un papel ariba e porta pa e parlamentarionan no por drenta nan. Anto mi amigu Jon ta pará na e porta banda di pariba, pa asina habri porta pa tur hendenan drenta. Kinan por mira taira number uno, ku ta e taira parti patras, einan ta e otro dos tairanan ta aki banda banda di pasahero, dilanti patras a wòrdu borá, hinká. I ta un gai hasié, i mester bisa ku el hasi mas daño aparentemente banda, i e kò tuma lugá ayera nochi banda di dies or. Banda di dies or di anochi, polis a yega, pone pistol riba e gai no, saka pistol pone bai plat. Ku su, ku su Nan a arma. top'é, nan a top'é. Nan a top'é, nan a top'é. Mira aki, mira ki ta hasi aki. Mira aki, ta imágen eksklusivo di bintikuater ora ku enfoke. Ningun kaminda bo ta hañ'é. Esaki ta chubato ku a kibra e glas. Bo ta mira, despues el a bai, el a bore taira di outo, i nan bo ta wak ku el a bai, el a bore taira di outo, dale un kuchú tambe, el a bora tres taira, esun patras, esun dilanti i esun patras banda di shofùr tambe. Dale un kuchú, bor'é. Esei tur kos tabata grabá eksklusivamente. Pa nos hende, nos reporteronan riba kaya. Wak kon el a manda e boko ku un klinker, kibr'é i despues bore tairenan tambe. Oh, Pascal, ta ken ta no? Aparentemente su fam ta Jean, e ta nací na Haiti y el a detení, polis a detené, manera Smith a bisa ayera mes, fam Jean, procedente di Haiti, Kiko ta su problema ku parlamento no of ku politikonan no ta konosí. Sa si nan por a primitié algo of ta keda un trabou of nan a gañ'é of e ta rabiá ku gobièrnu of ku parlamento ku oposishon mi no sa ku ken. Pero segun mi e tin poko reto ku salud mental tambe segun mi ta komprondé pero Mi sa si si ta esei ori probablemente e no ta keda sera tampoco pero e daño ya ta cometi y awor ki mester parlamento mester bay drecha e porta y busca tres taira nobo pa asina con nos amigo Werleman Cual esei? E bode no? Ah, e Robert. Robert por core. So Robert keda sin auto. Den e proceso Robert keda cu su taira plat. Robert keda na pia. Ba keda na pia, ruman. Ba bo debes cu bicicleta cu hacer sport de playa. Miho pa bay cas cu e auto. Ba laga einan, nan ta kibr'é, ruman. Ke men hasta awoki Robert ta sin auto. Paso un meneer presidente di Haiti rabia a pasa cu cuchu anto el a El a kòrta e tairanan, tres taira, bora nan, kòrta nan, i el a kibra e porta di parlamento, ke mehor Marlon Snake a yega awe, e por a drenta. E mester a drenta for e porta di kushina. Paso su porta y sala ta kibrá. Ta kibrá. Esei ta loke a sosodé. Mientras tanto, Evelyn ta hasi show awe pasobra. Awe ta 39 aña pasá ku señor Betico Cruz a fayesé. A fayesé. Anto ki ora ku tin algu di Betico, Evelyn ta kòrda riba Betico. Hasi payasada. Esaki ta e bida di Evelyn Cruz. Evelyn Cruz. Mi ta yama e Wever mas. Evelyn Cruz. Ami no por ku fake, konan fake asina aki. Evelyn Cruz. Evelyn Cruz, Ki ora ku tin algo e ta menshoná nòmber Betico. Un koi hòfa, nòmber Betico. E hasi kiko, nòmber Betico. Bo ta komprendé e payasada kaminda Evelyn ta hunga ku e sentimentunan di e komunidat, di e hendenan siegá, hende grandinan, kos anto Evelyn ta usa kos di Betico. Pero bo ta asina bon Evelyn, bo ta asina bon, bo ta asina bon. Ku mi kier a bisa bo ku awe mainta, mientras ku bo ta usa Betico pa tur bo show ku bo ke hasi ariba rednan sosial, bo no ta pasa banda di graf di Betico. Pasobra bo ke sa kon e graf di Betico a lanta awe? Laga mi mustra bo. Asina aki. Esaki ta e graf di Betico, Evelyn. Asina. Esaki ta e realidat. No e show ku ta bini despues. Asina hopi bo stima bo omo. Si. Ke e uniko one job to do ta zorg pa su bandera ta oké. Pero pa e bida real. Bo no ta hasié. Pero pa e show, pa pa Luis Luna bin saca bo portret, pa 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 mustra manera, ay, ta un bon sobrina, ta bon hende, anto e ora pa kore pone un bandera nobo. Pero asina no e dia a lanta awe, ta bon pa e yunan di Betico tambe mira con nan prima ta take care di nan tata. Sí, anto hasi show puro show. Anto e ora e mainta, si mi no ta herá, tabata Andy ka bai trempan kore bai enanan Bai cambia e bandera. Bo a comprende? E ora e Andy dede largo cu ta play Betico, ta play Betico a core bai anto ora nan a pone un bandera nobo na e sitio. Esaki ta e bandera cu worde cambia pasobra mientras cu Evelyn no sa di mundo y ta usa, e ta lanta mainta y di laga ki mi pone, ki mi post awe? Laga mi pone, aha, Betico, 26 november, aha, esaki ta dia cu el a fayece. Laga mi core bai un rato pone, of dia el a haci aña no? No, a fayesé. Anto el a fayesé, 26 november. 25 di januari. Januari ta hasi aña, 26 november el a fayesé. Anto akinan, laga mi kore pone un, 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 un post tempurá, pero pariba ya, e bandera ta bati, bandera di Aruba ta bati tur pa, pa su kuenta. Anto, e ora e Andy a kore bai, pa kuminsá prepará e lugá, pasa un paña aki, pasa un paña ayá, kore kambia bandera, Pa asina awe nan por a saca potret, haci show atrobe manera tur aña nan ta haci. Well, esey ta loke, danki Dios cu si, si awe no ta dia 26, si no tabata 26 di november, Nan kere cambia ban, bandera. bandera keda bati seca e riba nan riba un hilo so. Pero ta door cu, su ta Hendrik ta para mi mei? Si, si, si. Jesus, Jesus. Bo ta ainda si, Hendrik. Oh, millonario. Millonario grandi cu plaki pueblo. Bo mesa, show, hendenan falso para mi mei di yu betikunan. Hendenan falsu basa para. E ta para banda di Glamour. El a lubida kon el a persegui Glamour te mi web. Bo a lubida kon bo kere bebe su sanger ku ta avp mester a bis kapes sino awe ainda ta paga debe. Imagina bo. Amo bo hende sa ta cruel brother. Ami sa kon Gisette por para banda di Hendrik y cosa. Anyhow. Pero esei E dia ta. Glamour su caso bin dilanti e ta bay conoce e prima aki tambe. Nos tin wara e portret aki bon pasobra kalke dia e portret aki speed lo tin hopi balor. Ta bon cu tur biaha Lalo ta para leu. E ta para leu di Evelyn. Lalo sa di nan. E conoce dor Lalo en ta dor. abogado, e sa. E sa bon bon e weganan cu nan ta hunga. Via nan principe heredero den e bufete. Pero anyhow, esey ta e situacion pa loke ta awe 26 di november ta recorda cu 39 aña pasa Betico Croes a bay sosega. Anto y y nos mester trece dilanti pasobra e payasada cu Evelyn Cruz ta haci y y mientras cu bo ta wara eynan bo ta wak con bandera ta bati nan lubida cu e graf ta existi mes pero core bay pone flor ke cone pa haci show trobe y asina kila lanta mainta. Esaki ta e e e e e e graf di Betico cu nan ta pone bandera asina kila lanta. Nan ta haci show cu Betico pero En realidad ta riba reda social so nan ta haci show paso e. En bida real nada. Nada. Pero Pascal, mata nan a cay diferente caminda we. Na Sabana Blanco, entre otro, ta tin un mata cay danki Dios el a cay pa caminda. Paso si el a bin otro banda, le tabata un desaster. Esaki no, e otro. Sabana Blanco. Ya, esei te. Sabana Blanco. Esaki ta uno kaminda e personal, e plugnan a ranka sali mesora. Esaki ta plugnan di gobierno ku a aktivá mesora pa kòrta e matanan aki. Kòrda bon, el a asta stroba salida di dos outo ku tin na e kas. Anto e hopi awa, no? Anto e tera ta bira moli. Saturá. Saturá ku awa i e reis no ta wanta. A te voorman por ahí. Anto e kina por mira e reis kon e mata bolter i ta danki Dios el a bolter pa kaminda brother. Pasobra e por tabata E bin pa kas E bin pa kas, e bin mina, el a kai riba, el a kai riba un kamer no. I nan el a bin otro banda riba un kamer. E danki Dios el a bai pa e banda ei. I awor ki bisinan, doñonan di kas mester bai buska un manera awor pa kòrt'é. Fi nan mester kit'é ful pa nan basha un vloer nobo. I asina tin nan área limpi bèk. Nan no tin kurá, nan tin propiedat. Dos outo no por a sali pa motibu di e situashon ku a presentá ku e mata di nan ku a kòlèps na kaminda. Mientras tanto na Sero. Segun mi no sin imágen ku el a kai toch? No, esei no, un otro. Un otro, ok. Na, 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 na Cerro Blanco tambe, bani API, tambe ta tin un situacion fastioso cu mata tambe a cay. Esaki ta na Cerro Blanco, bani API. Tambe meun situacion, e tambe a cay pa caminda, Patrick, tambe a cay pa caminda, no ta tin daño personal ni tampoco material pa cu e situacion aki. Esaki ta a tuma lugar na Cerro Blanco. Tambe bo ta mira con reis, e reis ta ey, pero e want'e. E want'é. E no want'é. Pero na Bernastraat, pa algun tempu kaba, nan ta bati alarma di un mata seku grandi ku dilanti un kas. Un kas ku a bira un atrakshon masha bunita mes den temporada di fin di aña ku lus etsetera. E famia Fortin aparentemente a avisá diferente instansia kaba pero no tin oido pa nan. Anto e ora ei, awe, awe, ta tin un situashon ku den oranan di mardugá e awaseru eksepto anochi e mata kai. Ai den soshi ta bende pa nan. E mata a kai i a kai riba e kura. Sí, entre otro. Awor e ora ei wak si bo ta haye einan, nan tene einan un kamera di seguridat bo ta mira kon e mata a hon kai i segun mi tin un tin un un potret tambe kon e kon e mata ta dilanti e kas. Tambe bo por wak, pero akinan bo por mira kon e mata kai den oranan di mardugá, anochi, òf anochi mi ta kere mardugá, keda bram! Howon asina ki riba e kurá. Asina el a kai, te kurá want'é. Si no el a bai kousa mas daño, kibra bentana di kas, etsetera. Esaki ta un situashon den Bernardstraat. I tin un potrèt si kaminda bo ta mira kon e mata keda dilanti e kas. Esaki ta na e kas, si. Asina e ta ta. Asina el a keda. Esaki wak, esaki ta un imagen, otro imagen ku nos tin tambe pa bo me mira e situashon ku a presentá den Bernardstraat. I pa algun tempu kaba aparentemente nan ta batiendo alarma pa e situashon di mata aki. Pero awor ki baka hoga. Awor el a kai. Awe DOW lanta ku yen debe, yen gasto pasobra. Tur kaminda plug ta mester sali. Tur kaminda. Den otro informe. For di djasabra autoridadnan hudicial ta investigando un caso di asesinato cruel cu a sucede den un cas situa na Solito 42 A. Ey a bin topa cu un crimen horendo, unda a mata y mutila Luz Divina Paulino di 60 aña di edad, naci na Republica Dominicana. Su coleganan a bati alarma despues cu desde dia dos di november binti 25 e no a presenta mas na trabou y no por a haña comunicacion cune. Na momento cu e melding a drenta den un situacion sospechoso, mesora a check e paradero di e tanta y e sobrino cu el a adopta y cria manera yu. A constata cu e yu a bandona Aruba riba un buelo pa Panama for di masha dia pasa caba, pero e tanta no a biaha. Ei a kuminsá ku un investigashon mas basá riba inteligensia di kon bin e sobrino bai e tanta ta pèrdí i ningun hende por haña kontakto kuné, tampoko su famia na San Domingo. Asina e kaso a kuminsá kana te ora ku a opta pa kibra e porta di kas bai paden pa busk'é i asina a bin topa ku e kurpa sin bida friando den vrizer den kushina di su kas. Famia di Repúblika Dominikana ta preokupá ku nan no ta skuchando muchu for di outoridatnan polisial di Aruba i tin un kantidat di pregunta awo sin kontesta. Un sobrina a konta ku a konta nos ku su primo a bai Aruba di chikito i ku e tanta, ku nunka a kasa ni haña yu, a disidí di adopt'é i kri'é manera su mesun yu. A percura pa duna un bon educacion, a hiba e scol y a lidia cune pa cu su comportacion de bes en cuando. Fuentenan hudicial ta sigura cu e famia aki nunca a bin den contacto cu husticia, ni sikiera un but nan a yega di haña den nan bida y tampoco nunca tabatin un asistencia policial na e adres menciona. Den poco palabra ta papia aki di un famia stranhero pero ehemplar. Pero famia ta teme ku e asesinato premeditá aki por tin di haber ku e zundramentu di e tanta pa e pareha nobo di e sobrino. Parse ku el a namorá di un mucha muhé di nashonalidat kolombiana pa kual e tanta. Bisa su mama no a gusta of no ta confia e pareha. El a hala atencion diferente bia di su sobrino pa e caba e relacion pasobra e no ta mira futuro einan. Pero e sobrino ta a insisti cu esey ta e amor di su bida. Famia ta kere cu esey por ta e unico motibo cu e sobrino por a bira comete un atrocidad asina contra e tanta cu a cri'e manera un mama. Luz Divina Paulino, di nashonalidat dominikana, a nase na aña diesnuebe sesenta i sinku i a bin Aruba pa promé bia ora ku e tabatin apénas dieshete aña di edat. El a enkantá nos isla pa pasa fakansi i a keda bin ki ora ku e tabata por. Pero na aña diesnuebe nobenta i un el a disdí ku Aruba ta bira su kas, pa kual el a bin biba na nos isla, a traha duru, a yega na su mes un kas Ku dos apartamento den kurá ke ta hür i a yega na su mesun outo. E doño di e restorant Chalet Suisse ta konsider'é komo su persona di konfiansa den operashon di e restorant. E tin solamente palabran di elogio pa su forma di traha i di anda ku su koleganan i ku proveedornan i asta ku klientenan di e restorant. Pa su famia na Santo Domingo esaki ta un sla masha duru mes. Luz ta un di e yunan mayó di su mama, un señora di 78 aña di edat. For di edat hóben, Semper el a percura pa cria su mama y te ainda tur luna ta manda sèn pa su mama y famia na San Domingo. E tin e espacio aki pasobra e no ta casá y e mes no tin yu. P'esey pa e famia esaki a word un drama pasobra Luz no a merece di haña un morto asina, pió pasobra e ta un bon hende cu semper a cria y a yuda su famia. Tanto Cuerpo Policial di Aruba como Ministerio Publico a contesta cu investigacion ta andando den full swing, pero cu ta imposibel pa suministra informacion of contesta pregunta na e momentonan aki. Obvio cu tanten nan no determina cu e sobrino ta un sospechoso, no por haci mucho. Pio cu el a baha na awa mesora despues di asesinato. Si ta el a hacié of otro hende of si el a hacié cu mas hende enbolbi, no ta conoci ainda. Mientras tanto, den Oranan di awe mainta Cuerpo Policial Aruba a informa cu entretanto ayera oficialmente a haci lijkbeschouwing, lijkerkenning, den cual famia of conoci, mi no sa ken, a reconoce e curpa sin bida di Luz. Sin cu mi ke bay mucho den detaye, abo lo puntra mi dicon fe djasabra te te cu djamars nan ta Nan ta rekonosé pasobra e persona aki tabata den un estado hopi serio. Nan a mutil'é i tir'é den vrizer. Imaginá bo bin den vrizer kiko ta pasa i nos no sa kuantu dia tin den vrizer. Fe dia dos no a mir'é mas i ayera òf awe ta dia 26 ke men e tin un sigur un bon dos siman si tur kos ta bon den vrizer i ora mester a lag'é òndoi pa e ora konosí i òf famia rekonosé i awoki ofisialmente ta bisa ku ta un asesinato i ku ta e. I riba mi pregunta na polis si e sobrino ta un sospechoso a kontestá ku te na momentonan aki polis ta señal'é komo un persona di interes, no komo un sospechoso. Ke men no tin prueba òf evidensia n'e momento aki pa bisa ku ta e sobrino ta e sospechoso òf ta sobrino hasié. Si e ta un persona di interes pa e kaso. Ke men laga nos spera ku e persona di interes unda ke ta, no sa ainda si el a bai San Domingo, si el bo bai via Panama tur kaminda, pero ta registra na Aruba ke el a sali for di Aruba na migrashon riba un buelo pa Panama. Probablemente ku kopa el a bai Panama. Si despues Panama ta sigui pa San Domingo, no sa. Pero mirando e rabia ku tin den su famia, mi ta duda ku el a bai San Domingo pasobra einan E lo no ta bon bini. Ke men lo bai skonde en otro kaminda i un chòmber di diesocho aña muchu eksperensia e no tin i mi no sa kuantu plaka e lo tin. Famia ta preokupá ku esei tambe, nan no sa si e por a lanta plaka for di e kuenta di nan tanta, di di e señora víktima. Ta konosí ku el a pasa kobra hür si, e dos apartamentnan. El a kobra hür, bisa nan ku e tanta a biaha pa San Domingo, el a gana nan. El a bisa nan ku e tanta den vrizer, el a bisa nan e tanta bai San Domingo, anto el a kobra e plaka di hür. I dje nan a bana awa. Si e ta bai entregá su mes òf ta regresá Aruba pa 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 enfrentá e lokual ku el a hasi òf Aruba ta pidi pa su ekstradishon unda ku e ta rònt mundu, esei nos no por bisa ainda. Pero nos ta deseá famia hopi hopi forsa. Ayera personalmente mi a papia ku un sobrina di di e defuntu, di e víktima i ta parti di nos trabou skucha e famia, hopi yoramentu, Hopi dolor. Nan ta señalá e víktima komo un persona bon hende, un hende ku gusta yuda, trahadó, luchadó. Ta hendenan ku a bini for di nada i a yega na nan kras, nan propiedat, a yega na. Na ta algo, bo tin algo riba bo nomber. Manera mi a bisa, un stranhero ehemplar. Y e no merece, e famia ta bisa no merece, niun hende merece un morto asina, pero specialmente e tanta ki nan ta bisa no merece, paso resi su bida el a cria su famia. Traha duro na Aruba e, e me no a casa nunca, e no tin yu, pero el a manda placa tur luna sagradamente pa su mama por come, bebe y ta na bida, pa su mama por biba un bida digno. Y awoki e mama a den un doló inmenso, un sufrimentu ku bo no ke imaginá bo mes. Tambe mi ke informá bo ku Aerolíneas Argentinas a anunsiá ekstenshon di su operashonnan pa Aruba. Maginá bo ku for di febrüari te ku aprel otro aña ku buelonan for di Buenos Aires i Córdoba, reflehando e demanda grandi Registrá pa destinashonnan nobo di aerolíneas argentinas den Karibe. E operashon ekstendí lo mantené e mesun skema di dianan i frekuensianan manera anunsiá originalmente, esta tres buelo semanal ku ta konektá Buenos Aires, Aruba i Córdoba, ku buelonan di regreso pa Buenos Aires riba djaluna, djasabra i djadumingu. Tambe lo tin un buelo semanal ida i buelta entre Córdoba i Aruba riba djaweps. Ademas, na yanüari i febrüari lo operá un buelo semanal Pa i for di e siudat Mendoza. Ku ekspanshon aki Aerolíneas Argentinas a sigui fortalesé su konektividat internashonal pa e próksimo lunanan i ekstendé operashonnan riba rutanan di demanda haltu mas leu di e temporada di zomer. Ta bon pa mi bisa bo ku desde ougùstùs ka pasa ei Argentina a bira e merkado latinoamerikano mas importante pa Aruba. E tabata Colombia pero Argentina a keda crece, crece y no tin vuelo. No, bo tin cu bula via Panama cu Copa of via Bogota cu um, um, Avianca. Um, mi no sa Latam tambe, pero via Peru tin mas leu, pero e dos nan ta, ta conocí. Um, Awoki desde januari lo tin vuelo directo Argentina pa Aruba, pero adelantando nesey ya caba argentinonan ta biniendo Aruba via Avianca cu Copa y nan a bira e mercado numero uno, nan a pasa Colombia bay y e pronosticonan di Aruba Tourism Authority ta cu otro aña cu vuelo directo y usando tambe vuelonan indirecto via Avianca cu Copa cu por spera cu Argentina of e mercado di Argentina lo crece mas. E mercado argentino ta uno cu ta gasta hopi, ta duna hopi tip y pa cual turismo na Aruba ta yama e bon bini y a recientemente nan a anuncia nan ta bin januari cu februari so pero adelantando ainda e cuminsa bula ya caba Aerolíneas Argentina a informa minister Wendrick Cecilia di turismo cu nan ta extende e dos luna pa cuater luna paso e demanda ta asina halto a bay te april. Dios spera Ku e demanda sigui haltu, ku Aerolíneas Argentina por disidí di kuminsá bula regular pa Aruba henter aña aden afó pa asina esaki trese mas turista i di kalidat pa e destinashon Aruba. Promé ku nos bai mi ke informá bo ku mañan lo tuma lugar den Parlamento di Aruba tratamentu di un lei I esakinan ta yam'é e lei ku ta karga e nòmber di e lei di lim. Anto ora bo ta e puntra mi ora ki kiko ke men lim, anto laga mi bisa bo korektamente pa mi papia kos robes. Lim ta para pa Landsverordening Instelling Ministeries. Manera ta konosí kada biaha ku bin un gobièrnu nan ta hasi adaptashon di e ministerionan. Por ehèmpel, bo ta tin minister Xiomara Maduro, minister di Finansa i Kultura. Anto bo ta tin minister Geoffrey Wever, e tempu ei tabata minister di Ekonomia i Telekomunikashon. Den e gobièrnu nobo di avp Futuro a disidí di uni, por ehèmpel, kita Kultura di Finansa, pone ku prome ministro, Mike Eman ker ta minister di Kultura, a pone einan. Pero a koe Ekonomia ku Finansa pone huntu, loke ku Den pasado na multiple ocasion a bisa cu no por, e no ta e no ta recomendabel, pero avp cu Futuro a hacié. A cuminsa cu Rene Herdé como ministro di Infrastructura, pero tambe Energia, Utilidad. Na caminda algo a sosode, nan a kita Energia cu Utilidad pas'é pa Arthur Dowers di Husticia. Asina a hasi diferente kambio, pero mañan mester trata e kambionan aki pa dia promé di yanüari e drenta na bigor, anto pero e presupuesto por kuadra. Pasobra por ehèmpel awoki e lem, e lei ku ta na mando ta e lei di mep di 2014 si mi ta ekiboká, ke men òf di 2000. 21 of ta 22 nan a cambi'é. Ke men e no ta klop. Ke oki por ta bo ta bai pidi algo di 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 un otro ministro, e otro tin ku firma, paso un ta responsabel, pero un ta gemandateerd, e ta e ta un kop bruá. Pero e ta sosode hopi. Raad van Advies tin kritika fuerte pa e gobièrnu aki pa loke el a hasi. Uno, e ta bisa ku fo'i kambio di milenio, fo'i aña 2000, kada biaha e gobièrnu ta keda kambia e lem, anto e ta bira difísil i e ta bira un situashon onwerkbaar. I gobièrnu mes ta pone un anker na su pia pa e trompiká. Mester lag'é manera ke ta. Awor, el a keha i den e kaso aki mi por bisa bo ku e tin krítika riba mayoria ministerio, pero mas ainda riba esun di Mike Eman. E ta sinti ku Mike Eman komo lider di gobièrnu i si mañan tin un krísis manera awor aki ku nos tin ku Venezuela, ken tin ku atendé? Ta Mike Eman tin ku atendé. Anto bo no por pone otro ministerionan pa bo strob'é, por ehèmpel, ministro di kultura, ministro di di limpiesa, di di medio ambiente, ke men laga e koni un banda, naturalesa, koni mester bai seka Baba Herdé, segun Raad van Advies ta konsehá. Meskos, e tin krítika riba Gerlin Cruz. Ki mishi Gerlin Cruz ta pone Koninkrijk Relaties hunto ku enseñansa? Awor, klaro, esei ta un afsprak entre avp ku Futuro, i si no, probablemente no tin gobièrnu, no tin koalishon, pero Raad van Advies ta bisa pero e no ta bai. E no ta bai pasobra e promé ministro ta e persona di kontakto ku Reino Hulandes, ku Hulanda. Dikon? E a splika ku tin dos kartera, mi a bisa bo mas trempan, ku no tin minister di Aruba p'e pasobra no ta un aangelegenheid di Aruba sino di Reino di Hulanda ku ta Defensa i Relashon Eksterior. Anteori, bon por bisa esei ta kai pa Baba Herdé òf esei ta kai pa Arthur Dowell. E ta un kompetensia den na Hulanda meskos di e minister president. Anto nan tin keho grandi ku a kita Koninkrijk Relaties i pió ku e ministro plenipotensiario ta bai raportá na ministro di enseñansa. E no ta bai. Un ministro plenipotensiario ta raportá na e minister president. I i Raad van Advies ta kritiká pisá. E no gusta loke Geoffrey Wever a hasi di pone ekonomia huntu ku finansa. E ta deskonsehá kompletamente i ta konsehá pa pone ekonomia huntu ku Wendrick Cecilia komo minister di turismo e nan e ta pas mihó. Ke men nan no ke pa Geoffrey Wever tin e dos kartera nei pero si duna Wendrick Cecilia. Den parti di Dowers e tin krítika ku Dowers a tuma energia i utilidat e no ta kere ke ta pas banda e minister di hustisia i ku e ta bai pas mas serka señor René Herdé. Kasi Raad van Advies ta bisando René Herdé tin un pretpakket. Pasobra tur e konan pisá, nan a kita duna otro ministerio. Anto nan ta bisa, no, si bo ke ta minister bo tin ku karg'é kompleto. Tin manda energia, naturalesa, manda tur pa pa René Herdé. Pero René Herdé keda awor ku infrastruktura i telekomunikashon, ku tampoko nan no hasi nada pasobra Geoffrey Wever tine ke men henter e bor di seta tur kos keda intakto. Pasobra e ta birando un situacion cu segun Raad van Advies no ta bon. Y e otro ministerionan, por ehempel di Salud Publico, tambe tin cambio den dje. Esun di Wendrick Cecilia tambe tin cambio. Esun di, falta un mas. Tres ministerio cu tin cambio, pero e ta, Raad van Advies a bisa nan no tin niun hustificacion. Nan no a manda un hustificacion cla, nan a manda un pida copia, nos a cambia, cla. Pero Raad van Advies pero bo tin ku hustifiká dikon bo hasié. Kiko ta e lógika ku bo a kambi'é? Anto na final Raad van Advies ta konsehá gobièrnu di Aruba pa no presentá e lei aki na parlamento pasobra e ta un desaster, e ta un onvoldoende. Kambi'é manera mi ta bisando bo promé pa bo present'é. Pero aparentemente gobièrnu ta bai drùk dor, mañana ta bai trap dor, tin pas'é tòg i e ora ei Despues nos ta bisa dikon nos no kier supervision di Hulanda, pasobra nos mes por. Awor bo ta kere un raad van advies ta duna bo conseho, bo ta bai contra dje, pasobra bo ta bisa bo di nada di bisa mi tog. Anto yori ta asina nos hasi ku finansas tambe. Ta p'esei nos a yega na e cruzada ku CFT a kai den wega i ku Hulanda a kese un raft. Pasobra ora ku un Den caso ki Rick Timmer ma mira cu cu Branskamp di Raad van Advies ta manda conseha gobierno bisa boso kico na Aruba mes nos ta bisa bo e ley cu bo traha aki no ta bon bo tin cu cambie nos ta coge nos ta tira e advies afo e no ta bindend pero ora cu Hulanda hacié anterior nos ta bisa si pero Hulanda ke manda pero si ta asina aki nos ta bin cu un begrotingskamer no bin cune mes. Pasobra mañan ku Dios ke begrotingskamer bisa bo tende, den bo presupuesto bo tin ku baha tal ko òf subi tal ko, anto bo ta kohe e advis bo ta tira den bari shushi. Paki nos ta gana nos mes bin ku yen komishon, ku yen di konseho si nos ta sigui konseho tòg nos hasi loke nos kier. Awor ora no pidi konseho. Bisa boso kiko Raad van Advies no manda konseho pasobra nos no ta wòri kuné tòg. Bo sa e ko a disgustá mi un tiki pasobra e siman aki un show den parlamento, un show di mainta te tres ora di mardugá pa nan pasa e kuater presupuestonan di e kuater Hoge College van Staat. Anto e den Mi horea ta scucha henter e reunion, no, nos tin cu duna Raad van Advies su lugar, Raad van Advies ta un un organo halto, un organo consultativo, un organo hoge college van staat, nos tin cu scucha nan, duna nan balor, ate. Dos dia despues nan ta manda bisa bo cu e ley di lem no ta sirbi, bo ta pas'e tog. Ke men, e me un parlamento, y mi ta bay wak nan mañan, mi ta bay wak nan mañan, e me un parlamento cu tanto a gaba Raad van Advies, m'a wara tur e videonan, tende, m'a wara tur e videonan di tur e speechnan bunita pa Raad van Advies, anto e prome conseho despues cu Raad van Advies duna gobierno y parlamento, mi sa bo e ley di lem no ta bon. Awor, claro, si bo kita bo pechi, e ta bisa pechi politico, anto e ora bo ta comprende dicon, paso. Futuro ta pone nos preshon ku esaki nos ke, esaki ta pa bo. Esaki ta pa mi, esaki ta pa bo. Pero dor di e formashon aki, e negosiashon entre avp ku Futuro, a pone ku ta bai ta tumando desishonnan ku por ta politikamente ta oke, pero legalmente i operashonalmente i pa presupuesto no ta bon. Pero Oyente, na Aruba y den politica hopi bia no ta loke ta bon ta bay, sino loke tin politieke draagvlak, loke tin loke tin aprobacion politico ta bay. Anto esaki ta e caminda cu mi ke yega Cuba. Pa despues boso un bisa mi, no, pero boso ta pro Hulanda, ki mishi Hulanda bin cu cu CFT, cu raft, ta pa e conan aki. Pasobra nos ta demostrá na Aruba ku nos mes no por. Ki ora bo duna nos un tiki poder, e ku ta bai pa nos kabes, anto nos hasi loke nos kier. Ai, ki Raad van Advies sa. Mi ta kòrda dia ku nan a forma e gobièrnu kaba ta tin e diskushon di e minister di ekonomia ku finansa no ta bai. Pa un motibu e no ta bai. Pa un motibu Kòrsou no tene asina. Pa un motibu Sint Maarten no tene asina. Pa un motibu Hulanda no tene asina. Pero nos sa mihó ku tur, tòg? Nos na Aruba ta mas sabí ku e hulandesnan, mas sabí ku e yu Kòrsou, mas sabí ku esun di Sint Maarten. Nos ta úniko. Nos ta superhero. Anto ora nos pega ku Hulanda, nos ta bisa, sí, pero Hulanda ke manda riba nos, Hulanda ta kolonisá nos. Pero, rumannan, ki dia boso ta bai respetá órganonan di Aruba? Ki dia boso ta bai respetá? Boso bo ta kere David Kok, abogado, Rick Timmer, mi sa ken mata den Raad van Advies. Nan ta daba un konseho pa joke? Pakiko boso hinka nan den Raad van Advies? Pasobra boso ta konfia nan, pasobra nan ta sabí, nan por yuda, nan ta mira e konan neutral, nan no ta mira e ko ku un wowo, un bril bèrdè òf un bril ros di di futuro, òf ta biña, òf ta un bril gel di mep, òf ta bril oraño di PPA. No! Nan ta mir'é legal. Anto nan ta konsehá nos, nos ta kohe nan konseho pa hasi den shredder machine. Kla. Anto despues, no, Hulanda ta fout. Hulanda ta robes, nos no. Nos ta hasi loke nos kier. Anto esei no por. Gobernashon ta un kos serio. Na Hulanda bo ta mira e ministerio ta kambia pa loko? No. E politiko ta kambia, pero e ministerio ta keda. Pasobra ta pa un motibu bo ta pone, por ehèmpel, enseñansa ku deporte òf enseñansa ku algo otro. Asina ta. Pasobra un kos tin raakvlak ku e otro. Pero na Aruba no, no, nos ta hasi loke politik kier. Si no, no tin gobièrnu. Awel, e ora nos a forma un gobièrnu, anto nos mes ta set nos mes up for failure, pasobra nos ta bay traha un ko kon ku ta konkel un ko na otro, wak kon e ta pega, anto ora e pega den presupuesto ki rato, ora e pega den den e dagelijkse leven, den operashon, anto e ora nos ta bisa, Hesu, hombo, ta pa viking, ta pa vi Hulanda. Pero nos mes ta set nos mes up. Pakiko? Pakiko nos a inventá un wiel ku ta asina kaba? Pero mañan nos lo sigui e reunion aki di serka, kaminda ku un mayoria den parlamento lo mester aprobá òf desaprobá i un mayoria den parlamento lo mester disidí mañan ku si Raad van Advies tin rason òf si Raad van Advies no tin rason, anto nos ta lape aan onze lars, anto nos ta disidí tòg di trap dor. Ke men I de facto nos a comprende cu mañan djaweps e reunion aki lo ta un reunion. importante i e por bira hasta historico. Ke mi ta recomenda bo pa bo keda pendiente 24 ora lo ta super pendiente di e reunion di lem aki mañan pasobra bo bai den diferente direccion y lo por tin diferente sorpresa di loke Kaya ta papia. Y asina Kaya cuminsa papia 24 ora ta prome pa tende y nos ta te prome pa informa bo dicon pasobra nos ta e prome den noticia. A bira dos or mas 38 minuut oyente mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur merdia tin varios opcion unda pa bo sigui bo noticianan di cerca. Pero di kurason mi ke bisa bo, den nòmber di tur mi koleganan aki na Headlines Group, nos ke bisa bo ku nos ta hopi kontentu i orguyoso i nos sinti nos mes honrá ku apesar di tur e diferente opshonnan ku bo tin, tòg bo ta skohe pa bo ta klabá manera bolo pretu na bruid na enfoke pa bo sigui bo notisianan di serka. Pasobra aki nos ta nabi ku kla i raspá i ku koló i manera ke ta i tin un manera pa bo komprondé. Bo ta komprondé ke nos ta bin sabe ko nechi, nos ta bin sabe ko A i nos ta bin sabe ko B. E kos positivo i e kos ku por ta nan no ke pa nos bisa bo, pero nos ta bisa bo tòg. Pasa un felis atardi, te mañan mèrdia na mesun ora i na mesun emisora. Te mañan, si Dios kier. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar, e temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ei ta bria, Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta, rikitiki, taka taka. Ban conecta, sinti e energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Ta loko. Hey, bo ta bingo mami? Mami, ku tur respect, mi no ta bai hunga bingo. Mi ta den mi binti ainda. Bo ta sigur? Asta si e prei ta 100,000 florin? Kiko? 100,000 florin djis hunga bingo? Anto e lowest mes ta 5,000 florin. Ok, ok, unda mi tin ku bai pa kumpra ticket? Ta kasi free delivery tambe, so bo por keda riba e stoel sinta. Awel, tremendo! Paso ami no ke sali den solo ki mes. G57, B4, N31, G51. Bingo mi a gana! Nos a gana! Nos a gana! Kiko, nos! Mira mucha! Bai sigui hunga bingo of bai buska trabou! Mi a gana! Laga mi bai yama! Nos tene na liña. Bon tardi. Mi ta ku Jackie Agumbero ku tur djaweps ta kanda ku Minister President den e barionan. Jackie, kiko ta e nesesidatnan? E nesesidatnan ta grandi. Nos a kana tur djawes den bario i kaminda ku nos ta wak e sushedat ta grandi i djasabra awo nos ta den e bario di Ayo pa asina abitantenan por hasi uso di oportunidat i asina bo depositá bo sushedat den e bakinan. Pero Michael konta mi kon sushi Aruba ta. Aruba ta hopi sushi. Pues tur dia nos ta haya meldinan na Bureau City Inspector den dor di Fixi. Un yamada ta bay pa pueblo pa no tira sushi ariba terenonan publico. Please si en caso cu boso mira sushi ariba caminda publico, meld esaki via Fixi. Y djasabra awo nos tin nos baki den bario aki na centro di bario Ayo. Nos ta nos ta pidi pueblo pa probecha di e dia aki y bin tira tur boso desperdicionan. E ta di shete ora y mainta pa diesunora y mei di merdia, dus nos ta warda boso. Pero Miguel, conta mi, kico nos tin pa Baki den Bario otro aña? E aña aki Baki den Bario tabata un exito y ta siguiendo riba e mesun direccion pa termina. Pero pa otro aña nos ta bay tin seis locationnan permanente, accesibel pa e pueblo. Keda pendiente. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Konta mi penshonadonan, mi t'ei atrobe, mi tin notisia pa boso. Djasabra 29 di novèmber, SVB ta wòrdu abo ku ta penshonado òf ku ta bai bira penshonado aki tres luna òf promé. Bo tin pregunta di bo penshon di biehes, di viudo, viuda òf huérfano? SVB Eagle ta habri di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia pa kontestá tur pregunta di abo ku ta penshonado. No lubidá, e ta djasabra, dia 29 di novèmber, di ocho or pa diesdos or. Nos ta warda bo! Djabièrnè 28 di novèmber un biaha mas nos ta ban bek kaya! Black Friday Edition! Di seis or di e tardi pa dies or di anochi bin shop den kaya i probechá di tur deskuento. Di manera semper lo tin diferente aktividat i entretenimiento manera, DJ Devon i DJ Jamie na Plaza Daniel Leo, Infusion i Double R na Plaza La Linda, Plaza Pro Fashion i Plaza Cultural lo tin Kids Corner i selebrashon di Scouting Aruba. Dushi Vibes na Plaza Nicky Habibe i Plaza Comercio ku presentashon di Chris Cross i DJ Splash. I no lubida riba e tram ku tambe lo tin ambiente ku DJ Jay. Bo ta kordialmente invitá pa ban bek kaya pa Black Friday Edition. Nos nunca no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y sparmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Aru Parking a cambia e sistema di pago na e mashinnan. Wel, mas bien locual e pago ta nifica. E diferencia ta, awo bo no ta bay paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, cual ta haci cu bo por para na diferente vak cu e vehiculo cu bo paga p'e pa e periodo cu bo paga p'e. E proceso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark berde pa cuminsa e proceso. Stap dos, Hinca bo number cu ta registra riba bo plachi di vehiculo. Stap tres, Primi e checkmark berde pa confirma. Stap kuater, Kies bo metodo di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parker unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.